Cak kɛ wä malɛ, naath kɛn diaal malɛ. An te ruac mi tɔt mi go̱o̱rä banɛ nyuak yɛn gaat Nuäärä tin ŋuɛ̈ni kiɛ kɛ wi̱i̱kun. Walä kiɛ kɛ gua̱a̱c tɔt dee ci wä mëëdan mëë ŋuɔt kɛ rɔ cieŋ. Ɛn ŋäc yɛn a Yak Can, Peter Yak Can. Dɔ̱ŋ lä yɛn a ŋäc tëëkɛ tuar mi la kɛt mëëdan. Mëë tëë dee wec kä tiɛɛr guur. La ja kɛt ɛn ɛ ko jɛn ɛ gat nyal kä kɔ. Kuec la kɛt ɛn ɛ mi wa tuɔk ji̱ kɛ. Jɛn mi wa tuɔk kɛ diël wecɛ bi nɛy ri than kɔɔr ci wut cäŋ bi buɔ̱ɔ̱t kur ŋual. Thil lil ŋuthin ca tok. Yaŋ nyaŋ cuɔɔr nyam bi puɔ̱n man gua̱n cuɛ lä duɔɔr. Cäŋ te gua̱n kɛ bäny ɣɔn waŋ cäŋ mi ŋool yio̱w cɛ ŋool ki cuɛ lä duɔɔr bɛ inyuɔn. Ci maar wee ciɛ liŋgu cɛ liŋ ma. Tuar mɔ, luɔt jɛ kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ te di kɔn Nuääri gua̱thni kɔn diaal canɛ wä nhial. Kɛ min da̱a̱n ci tuɔɔk kä dee wec kä Bul. Jɛn mi jiɛɛk cɛ gɔaa. Duundɛ ɣöö tämɛ min da̱a̱n banɛ, min banɛ lath lät. Raan mi ca jɛ näk kiɛ mi ca naath mi ca kɛ näk ji̱ dhɔaar tɔ̱. Tɔ̱ ciɛ tɔ̱ ca raan diɛ näk tɔ̱ kɛn la tek kɛ buɔ̱m tɔ̱ kɛn la tek kɛ luaŋ tɔ̱ bi kɛn lar ɣöö nɛnɛ. Kɔn bakɔ nɛ kɔ ba kɛ col. Mi guic kɛn ala ɣöö buɔ̱mdiɛn kui̱ ba yɛn nöp yɛn na ciɛ man ni kɛn kɔ kɛn ɣöö kɔn bakɔ ko̱r a bakɔ tɛr. Kä wen nɛy wä tiam, bia nɛy lor. Duundɛ tämɛ kɔ wan kɛ jɛ. Nɔmɔ kɛl mi dee kɔn ɛ ŋa̱c. Kä ɣöö nɛnɛ dee kɔn a jakä kɔn ji̱ dhɔaar mɔ, ji̱ raam mɔ tɔ ca nɛ kɛ näk tɔ. Kiɛ tɔ ca muc kɛ riɛk tɔ kɛ bee kɛ nhiam. Tämɛ cä kul lar jɛ jiɛk duundɛ ɣöö thilɛ mi cä liŋ kä media ruacɛ. Cä nɛn i̱ dhol kɛl mi tɔt mi ci ruac mi pan kä Khartoum. Diɛw jɛn dɔ̱ŋ te ruac kä Khartoum. Gaat in di̱t la gaat in Bul tin di̱t tin te kɔn kɛɛl kä diaspora. Dɔ̱ŋ cä ku la mɔcdiɛn maybe thilɛ ram mi cä ni nɛn mi bɛ nhial. Kä gaat kɔn in te dee wec wi̱ni mi dee wec kä Mayɔm. Ŋot thilɛ ram mi ci bɛ nhial kɛ kui̱ kä ɣöö ruac ëë ci wä ruac kɛ commissioner in kiɛ kɛ governor in. Cɛ rɛ mi ɛ jɔw mɔ kɔc kɔc mi thil rɛy di kɛc mi di̱i̱t mi canɛ nɛn thi̱n ciɛ kɔn nɛy dee ciɛ guic. Cɛ rɛ mi thil rɛy di ŋuan di ci kɛc kɛ kui̱di. Kä duŋ Bul nɔmɔ ci rɔɔdɛ luɔc kä ti nyin ŋuan kɛ ɣöö diɛw jɛ ɣän kɛ kɔn run mɛ thaar. Canɛ yio̱w kɛ luny bä yio̱w tëë kɔn nɛy tëë kɔn tëë ca nak piny. Ga̱a̱c Bul ni dan ni bä kɛ this idea kä ɣöö ba nɔmɔ ba lat. Cäŋ ram kä luɔny bä kiɛ ram ci luɔny cärɛ mi canɛ yio̱w kɛ luny. Mëë kulɛ tekɛ kuëth ëë cä lɛ ben jäk kɛ kɔrɛ. Tɛ̈dɛ ni gɔaa kɔn nɛnɛ. Rol ca jɛ ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Ni wä bi nɛy rɔ com rɛy dhɔaariɛn kä kɔn gua̱thni kɔn kä Nuäär. Bi kɔn rɔ com gua̱thni kɔn dho̱ri kɔn. Min dɔ̱diɛn bä mat kä step in dɔ̱diɛn. Ca kɔn jiök, wut kɛl mi cɔal i̱ Dɔl Lɔny Bɔy mi ci tuar kä la ja lath ɣän tuar bä gua̱thni diaal. Ko tuar mi tëëk, mi lotdɛ kä ciɛŋ ti ti te kɔn thi̱n. Cɛ jɛ lar ɣöö nɛnɛ kuɛ jɛ tɛm ni walɛ, kuɛ jɛ tɛm ni walɛ. Ɣän bä mac dee kök dee la tëë la dɛŋɛ. Mi wä rɔl jiɛɛn bia lɔ duɔth bi nɛy rɔ buɔ̱m wi̱i̱diɛn. Jiɛk diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nuar. Kä ma gɔy diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nuar. Cäŋ in ba kum, cäŋ in ba kum jiäk ba bɛɛr yath piny jɛn mi tuɔɔk ɛ gaat Nuäär. Gɔy diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ ma, ni wi̱i̱ nuar. Ɛ jɛn ɔ lɛp kɛ i̱ täŋ cuk i̱ ben ma man. Lɛp kɛ i̱ täŋ cuk i̱ ɣöth ma ja̱a̱ŋ. Bäkɛ rol buny ni guɔ̱ɔ̱r kɛ tuŋ ker nyaaŋ ci luäk jɔɔc kɛn diaal ma gɔ̱a̱r lɛp duɔ̱ɔ̱p di gaat Nuäär. Gɔy diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nuar. I̱ di tuarɛ mɛ ca lar ci kulɛ lar, wut mɛ cual i̱ Dɔl Lɔny. Ku Dɔl Lɔny lɛ ben kan ni jɛ cɛ kulɛ mar i̱ tuarɛ di. Ɛ riet kɛl kä göök kɔn tëë kɔn ɛ ɣöö ca jɛ lar ɣöö nɛnɛ jiäk diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nuɔr kä mäni gɔy diaal ɛ bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nuɔr. Kɛ ti diaal ti jiäk ti la päl ti ciɛn tämɛ lia̱a̱c rɔɔd loc kɔn rɛy dhɔaaran kɔn nuɔr ni kɛ ciɛ 2013 ni tuɔɔk lia̱a̱ tuɔɔk ni kɛ nak kɛ gat Pangak piny. Ɛ Paul gat ɛ dhol a cual ŋa̱t ni mɛ dhol ko̱r poluth mɛ. La gat i̱ ca ben wä näk ni kɛn dhol an kɛɛl mɔ. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bi lia̱a̱diɛn bɛ te thi̱n. Ni kɛ ruɔ̱n ɛ lät nɔmɔ. Ko diɛw jɛ ruɔ̱n ɛ cuŋ na mëë ca joc kiɛ mëë ca pen cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ Kuɔl Manyaŋ. George Athor, I mean. George Athor jɛn ɛ tuɔk mëë tuɔk näkdan dhol jɛn dhol ko̱r puluth. Ɛn jɛn ɔ lolo ci näk ci lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ cuɔ̱ŋ ŋuɔk thi̱n cuɔ̱r ɛ bɛ loc kɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ. Kɛn nath gat wä juaakni kɛ cɔt jiök. Cuak ben wä juɔc yiër ni bä käm Pangak cua na näk kɛ kɛn cua na näk ti ŋuan. Mäni mëë bi lia̱a̱ 2000 cuɛ ben ben, 2013 cuɛ ben ben. Lolo lia̱a̱ kɛɛl ŋuɔk mäni mi ciɛ walɛ bä ruac kɔn ni. Ci nuɔɔri ŋuɔk li̱th kä walä. Kɛ ciɛŋ ni ŋäc kɔn kɛ kä nuɔɔr kiɛ kɛ history kɔn in kuan pass through them. Ko̱r mi nuɔɔri da̱ŋ wäl näk kɛ ko̱r mi di̱i̱t ca ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö kɔn nuɔɔri ciɛn kulɛ kac ni jɛ. Kän cä rep kɛ kac kä bialɛ wä correct. Ci nɛy ti ŋuan ci ka li̱w kɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ ko̱r kɔn nuɔɔri mëëdan. La li̱w ni nɛy ti tɔt kä la kɔn nɛy ti ŋuan la ku la näk. Täämɛ kɛ ɣöö ca kɔn math läm kɛ kɔr guɔth mi bäär ɛ gaat gua̱n len kɔn. Ca tactics mi di̱i̱t ca la̱t generation ëë ci ri̱w di li̱w. Kɛn generation ŋot kɛ mi tëk ɛmɛ täämɛ. Ci lɛ mäni gaatkiɛn kɛ gaat gankiɛn. Ca la̱t wi̱i̱ gankiɛn. Ni ɣöö kɔn thilɛ kɔn riɛk mi dɔ̱ŋ riɛkdan ni nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi cia guic ɛ te nɛmɛnɛ kiɛ te nɛmɛnɛ wuni cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Ca la̱t ɛ ka̱n kɛ ɣöö mi ci la̱t wi̱i̱ gan. La kɛn a lät lät tɛt ci gaat kɔn. Ciɛ nyɛ ruɔɔk kɛn a la̱t lät. Ci kɛn a la̱t lät nak ciɛ nyɛ tuɔɔc dɛɛŋ. Ciɛ nyɛ ruɔp dɛɛŋ. Kɛ kui̱c mɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ ko̱r banɛ da̱a̱k. Rɔ kuac jek walɛ ca commander, a commander. Kɔn commander, ciɛ commander te kä field. Dee ya commander bä kä ci te kä field dee planning dee kɛ thuk. Duŋ mi kuɛ la ɣän. Kä mi ca ku jek gat dee kɔn ɣöö kɔn banɛ rɔ ku näk, banɛ rɔ ku cɔk näk lan ɣɔk a lan ley a näk rɔ. Ko̱r banɛ da̱a̱k di ɣä. Puɔ̱ny gatni tin kual cɔl gat Jɔŋley kɛn diaal. Bikɛ yiëth kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Mi nhɔk ja̱a̱ŋkiɛn ɛ ɣöö bikɛ yiëth kɛ kɛ. Kä mi rɛ kamdiɛn kɛ mal, a kamdiɛn tekɛ mal kɛn ji̱ Jɔŋley. Kɔn ji̱ wi̱i̱n ɣöö kɛn banɛ ciaŋdan tekɛ kɔn banɛ rɛ guic ɛ kɔn kamni kɔn. I̱ yɔ mi wä ji̱ Bentiu mi tekɛ kɛ riɛk kɛ ja̱a̱ŋkiɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ bikɛ yiëëth ciɛ mɔ ca kɛ la ka kap kɛ ko̱r kä la bul ɛ na̱kɛ. Mi wä bul mi wä kɛ gat ɛ thuk duël kɔ̱kiɛn kä ji̱ Bentiu kɛn ɛ invited ɛ ɣöö kɔn. Cakɔ tekɛ riɛk kä kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö bakɛ yiëëth kɛ gat kɔ tin te nɛy kɛ key kɛ. Bi gat i̱ Bentiu ri pual pual bikɛ gat i̱ bul bi kɛn kɛ luäk. Kä mi ciɛn jɛn ɔ mi luäŋ bul rɔ kɛ bul a liɛŋ kä kɛ nɛy ti lua̱ŋ rɔ lɔŋ cɛ ta̱a̱diɛn kɛ lɔw thilɛ kɛ riɛk mi go̱o̱r kɛn kɛ raan. Lua̱ŋ kɛ ko̱riɛn kɛ jɛn tɛm pa̱ny. Min da̱a̱n kualɛ diɛl guecɛ ɣöö jɛn Mayɔm. Ɛ sub district. Kä wec ɛmɛ mi kukɛ la käp ko̱r la Gogrial ɛ district mi thiäŋ. Mi luni ɣöö Gogrial kɛnɛ Bentiu dee yiëëth ni kɛn kɛn da̱a̱r ɛ kɛ kɛ district ni kɛn da̱a̱r ɛ kɛɛl. Jɛ ta̱a̱ ca lät ni wal liŋ li̱th. Dee a gɔaa kɛ nɛnɛ mi luäŋ bul gaar ko̱r gaani. Kɛ dɔ̱ŋ nyiey ni nɛy tin te kä border. Dee bul dee kɛ la̱t yɛn dee kɛn la̱t kɛ la̱t naan guic kɛn jɛ ba lätdɛ. Mi cäŋ ca tɛɛr walɛ kä ca tɛɛr ruun. Bi kɛn tactics dan bi kɛn ɣɔk kɛl ɣɔ cɔl kɛ jɛ kiɛ nɛ kɛn ɣɔ cɔl bi kɛn jɛk. And then mi ca gat Bentiu rɔ kɛn lär cuanɛ gat Bentiu cuanɛ kɛ kuɔk kɛ ɣöö gat Bentiu rɔ kɛn kɛn a gua̱th ko̱o̱r kɛn. Ti la yiëëth kɛn wal kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ko̱o̱r cɛ bi lɛ ŋot la ɣöö tëë dee kumɛ min kual guic kä ɣöö ci kɔn bi lɛ ŋot kɛ mi baap kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ja̱a̱ŋ. Kuanɛ da̱a̱k kɛ district ni kɔn. Ɣän mi ɣän commander kiɛ ɣän ram mi di̱i̱t. Cäŋ ni mɛ ci ruac rɛy nath ɛ bia bi nɛy ti kɛl bikɛ ruac ɛmɛ bi kɛn ɛ liŋ. Kä dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ nath la riet ɛmɛ mɛ ca larɛ. Dɔ̱ŋ gɔaa kä bi tha̱a̱ŋ nath la riet ɛ ca larɛ. I̱ cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö bapdan te di cɛ kɔn moc kɛ nyuan. Min dan in dee lat yɛ. Kɛ ɣöö yɛn mi ŋuan yɛn ni ciaŋ la ya juɔc kɛ nɛy ti tɔt. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛy ti tɔt ɛ tɔ̱ kɛn tekɛ kɛ lɔc kɛl. Kiɛ thar kɛl mi dieth kɛ ɛ wut kɛl kɛnɛ ciek kɛl. Mi te yɛn kɛ män ti ŋuan ti ca yɛ dieth ɛ kɛn bia kulɛ rom puɔ̱ny gua̱ndun. I mean bia wä rom kɛ kui̱ gua̱ndɔɔŋnikun. Tha̱a̱ŋ gua̱n la nɛy ti ŋuan la ka juɔc kɛ nɛy ti tɔt kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan lap ka dhia̱c dhia̱c. Ɛ te di kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn dhia̱c dhia̱c kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ te jɔkdan te kɔran kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ti guic kɔn kɛ. Min dan ku tha̱a̱ŋ nath back up kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mi wanɛ wä nyɔk mi cɔl kɔn ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ rɔɔd wä nyɔk mi dhia̱c. Let me repeat myself. Cä lat in kɛ kaset ni tëë kɔn tëë kɛ kaset kɛl mi ci ruac kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛn däk piny nuɔ̱ɔ̱ri. Tuɔɔk rɔɔd ni kɛ sixty. Mi ci kɛn gua̱a̱k kɛl mat inɛnɛ cie bi kɛn la̱t gɔaa la kɛn a tuɔɔk gɔaa kɛ ɣöö mi la gɔaa kä kɔn. La gɔaa ni tuk duɔ̱ɔ̱rä kä pɛn dee piny, pɛn dee piny la wëë pɛn piny a jiäk. Bi tuk dee bɛ gɔaa. La nɛy diaal a yɔɔth ɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö mi kɛ yɛn ŋuan ni tiani mi pua̱t kɛ bul ŋuan ni nyiet kɛ ŋuan ni wuni. Ni ɛ kuän ca wëë lɔcdu kɛ ɣöö dee yɛ cam bi kuän kulɛ ŋe̱e̱ŋ ŋa̱c yɔɔk i̱ cuɔmɛ ɛ ci bul da̱k. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath la ba̱ny kɛ ni wär piny ɛ ka̱n kɛ poc kɛ tha̱a̱ŋ nath ba̱ny kɛ ni kuan piny ɛ ka̱n thal bi nal mɛ thal. Yɔɔk ni kɛ wär dɛr ɛ jɛn mi ciek kɛ tuŋ ŋɔaani kɔn ni kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi cɔɔk mi kɔn duɔ̱ɔ̱r yi̱k kɛ walɛ. La ja guic i̱ nɛy diaal cikɛ ben mi cäŋ duɔl kɛ ni meeting mi ɛ meeting mi te rɛydɛ kɛ kui̱th. Kɛ ɛ meeting mi te rɛydɛ kɛ ruac. Meeting ɛmɔ bi nɛy diaal ben thi̱n mɛ ram mi ka̱n cɔl. Mi ɛ meeting mal ci naath show up. Mi wi̱i̱ raan wä thiec i̱ yɔɔk kä ŋu ki̱n ben bɛ lar ka̱n ɛ liŋ. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ mi wëë go̱r thi̱n thilɛ interest mi wëë guic rɛydɛ. Kɔn ŋu canɛ rɔ ɣɔn ɛ ko̱r kuanɛ da̱a̱k. Kɔn banɛ ko̱r da̱a̱k. Ko̱r banɛ da̱a̱k kä ŋuan kiɛ kä diɔ̱ɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ti̱i̱t cɔal i̱ ja̱a̱ŋ Jɔ̱ŋley ti. Luäŋ Lɔw kä dee ja̱a̱ŋ dee Lɔw kä kɔbɔr but te Lɔw kɛ bak mi te kui̱ jäpɛ kɛnɛ mi te kä bär luɔtdɛ ɣöö tekɛ kɛ tɛ̈r da̱ŋ diɔ̱k. Ti dee kɛn kɛ tɛɛr. Mi cikɛ rɔ liŋ kɛ ja̱a̱ŋkiɛn cuanɛ ja̱a̱ŋ lɛ moc kɛ ɣöö ba kɛ bap kɛn diaal kä mi liɛŋ rɔ kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Cuanɛ lɛ ruac i̱ kɔn nuääri. Kuan ruac i̱ Bentiu kɛnɛ Eastern Nuer. I mean kɛnɛ Jikäny Nuer. Kä wi̱c lat jɔɔr ɛmɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dee kɔn cap ko̱o̱r dee kɔn ɛ jek ɛ jɛ. And then mi ca ko̱o̱r raan mi loc kɔn ɛ jɛ thi̱n ciek ɛ 1919 tëë kɔn dee nyieeny kɛ nuäärä kɛ ni ja̱a̱ŋ kɛ pɛc nuäärä kɛ rol. Pɛc kɛ jäpä kä pɛc kɛ cay kä pɛc kɛ bär kä pɛc kɛ ja̱a̱ŋ. Nikɛ ruɔ̱n ɛ jiɛn kɛ lat jɔr dee wec kä Bentiu. Lun ɣöö kä nuääri ka̱n ko̱r kɛl nyɔk mi mat kɛn mi bi kɛn tɛɛr kɛɛl kɛn diaal. Kän ji̱ Bentiu ka̱n kɛ mec däk ja̱a̱ŋ a ba kɔn nöp kɔn ji̱ Eastern Nuer gaat i̱ bia naŋ ni kuer. I̱ cɛ kɔ däk. Kän dɔɔr mëë dhiac kɛ jɛ mëë dan kɛn gaat i̱ tëë kɔn tëë bä dɔɔr. Gaat i̱ da̱ŋ diɔ̱k. Wut ɛmɛ cɔal i̱ Buɔɔk Kɛpɛl kä Gawäär. Kɛ cär Bel Cɛt kä Lɔw. Mëë ku na la naŋ raar. Mun Cieŋ Lual. Kɛ lat jɔ̱ɔ̱r duec ɛ ku la overall leader. Thilɛ ram mi ci gaat i̱ nöp kä Bentiu yɛn i̱ bia nɛy bɛ naŋ kuer. Kɛ nɛy tëë tɔt tëë kɔn kɛ nɛy tëë kɔn tëë dhiac kɛ ro̱l i̱ di̱i̱t ɛmɛ. Kuanɛ mɛ la lar i̱ di̱t a ɛ ɣän ni mëë ci tuɔɔk cieŋ ɛ dan. Kä ci käny dɔaar. Ci kɛn duundiɛn tok, ci kɛn ɛ la̱t ka̱n, ji̱ Bentiu nöp kä ka̱n Lɔw ka̱n kɛ nöp. Dɔ̱ŋ dee ram ɛ ku jo̱o̱cni wiee la jɛn kärɔaadɛ. Ko̱r ɛmɔ jɛn ko̱r naan ɛ guɛcɛ i̱ bi kɔn naŋ. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɔ, kɔn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ Malakal ti mi wä nɛy rɛw wä liŋ. Bakɔ maar ɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ kɔ, bakɔ ɣɔ̱k kɔ näk kɛ ja̱a̱ŋ kɔ, and then bakɔ lar ci ko̱r cɛ thuɔ̱k. Mi col kɔn rɔ kɛ ja̱a̱ŋ, bakɔ ja̱a̱ŋ tëë ca näk bakɔ col. Kä ba nɛɛkɔ tëë ca näk bakɔ col. Ti ca näk ti kä Makal, kɛnɛ tëë na̱k kɛ kä Paloc, kɛ tëë na̱k kɛ kä Adɔ̱ŋ kɛnɛ Wulaŋ. Bakɔ col ɛ kɛn. Kä ci naar ɛ col. Kä cɛ dep kɛ run put. Lot do̱n nɛy ti ca näk kɛ ja̱a̱ŋ wä ŋuan ni kɛn kä cɛ gɔaa. Kä wä ŋuan ni nɛɛkɔ cɛ gɔaa. Nɔmɔ ci nɛy ji̱ Bentiu bi go̱o̱r, mi go̱o̱r kɔn ɛ bi dhɔran gɔaa. Kɔn mi wä kɔn wä ba banɛ rɔ dhal ca̱a̱r, kä ci kɔn rɔ bi ŋäth, kä ci kɔn lät kɔn bi la̱t. Täämɛ tuɔɔn di̱i̱ŋ a put, tuɔɔn di̱i̱ŋ a ku puɔ̱t. Bi nɛy ti ko̱riɛn tɛɛr ɛ kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi kɔn buɔ̱m kɛ ɣöö moc yɛn ko̱run tɛɛr ɛ yɛn bia buɔ̱m. Täämɛ nɛmɛ mi tekä Bentiu ɛ duŋ mi rul mi la naath ɛ ruac thi̱n. Ɛ mi dee kɔn diaal ruac thi̱n ɛ cäŋ ba lɛ lar bä ji̱ Bentiu nɛnɛ i̱ ca kɛ mat thok kä ca dee mat ni kɛ thok. Kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw kɛn kulɛ tekä gem, kä gem tɔ. Kä kɛn tekä geu tɔ, gem cɔalɛ geu kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱r, tekɛ kɛ geu. Mi luni wä Western Jikäny, I mean Western Nuer. Ëë kual cɔl i̱ cieŋ nath, la cieŋ taŋ, ɛ jɛn dhɔran kɔn diaal, ɛ jiɛn nɛy diaal thi̱n. Ciɛ mi ca lat mi da̱a̱n nhial, gat go̱o̱k ni mɛ. So jɛn cieŋdan ëë bä nɛy diaal thi̱n, ɛn raan tëëk kɛ wi̱i̱ cieŋ amäni kɔn Jikäny kɔn a cieŋ, kɔn a kɛ dhɔr. Ɛ wi̱ni mi. Lɔw a cieŋ, Gawäär a cieŋ, Lakni kɛ cieŋ, Thiäŋ a cieŋ. Kɔn diaal ni kɔn kɛ dho̱r thi̱n, ŋäc nɛy ti thar gɔaaliɛn, kä ŋäc nɛy ti dhɔriɛn. Kɔn mi cäŋ la nɛy duɔ̱ɔ̱r, kɔn ji̱ Eastern Nuer, cɛ dee lun nɛnɛ tëëk mi lo̱k kä ji̱ Bentiu, dee raa ɣöö tëëk kɛ bɛɛl mi ci tuɔɔk. Kä ɣöö guɛc kɛ jɛ ŋɔak diaal cɛ rɛ mi cikɛ wä kɛ wä. Kä mi ba bi ri̱t kɛ ko̱r cɛ cop puɔ̱nydun cɛ naath naŋɛ. Min dɔ̱diɛn ni ɣöö ŋɔak diaal la wä kɛ guur kɛ ruac. Thilɛ mi la guur kɛ ko̱r dee nɛ yi̱k tɛɛr mi ca naath dhɔl kä kɛ kɔr bɛ wä guur ni kɛ ɣöö bi na loc mal. Inɔ wä. Nɔmɔ dee jɛ guic inɔ. Ciɛr kɛ min cɛ lar ɛ ɣöö mi wa tok kɛ ji̱ kɛ bi nɛy ri than kɔr ciɛ wuur dee cäŋ bi buɔ̱ɔ̱t ti kur kɛ ŋuan. I̱ bikɛ la̱th. Thil ilɛ ŋu thi̱n ca tok. Yɛn pua̱nykun yɛn ɛ ɣöökiɛn mi ca tok ɛ ji̱ tukä ɛ ca lar wä na ko̱r. Kɛ ɣöö Nuääri kɛn tekɛ kɛ ko̱r mi rɛl kɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kärɔ̱. Ko̱riɛn ɛ thuk, ɛ ku thuk duël mi cä ŋi̱eecni kɛn kärɔ̱. Nɛy ti kɔn ca nyiëëkun kuɛr la kɛn ya naŋ kuɛr. Kä thar gɔaa lun nɛy ti kɔn gua̱ndɔɔŋdun kɛl kɛ la yɛn, la kɛn yɛn a naŋ kuɛr. A jɛn ta̱a̱dan ɛmɔ la kɔn nyieeny kɛɛl kɛ na la ɣöö tɔ̱ kɔn diaal kɛɛl. A jɛn ko̱rdan la kɔn a tɛɛr ko̱ri. Ɛn ni ɣöö te mi wi̱i̱ mi cikɛ nan. Mëëdan ëë lɔ ja̱a̱ŋ lɔ kɛ lɔ pɛc ɛ ji̱ Bentiu kiɛ pɛc kɛ Nuääri ɛ ja̱a̱ŋ kä Bentiu. Ka̱n kɔn la lär. Thilɛ ram ci kɔn la lär yɛn gaari bia cɛ kɔ tiam. Kä nëëdan ëë bi kɔn rol bɛ lɛp, a ba rol bɛ lɛp gua̱ndɔɔŋ ni kɔn. Thilɛ nɛy ti ci wuni ti la cual i̱ ji̱ Bentiu ti la lär yɛn bia luak, bia naŋ nɛy kuɛr. Ci ji̱ Pangak duundiɛn la̱t kɛn, ca wecdiɛn liberate kɛn. Ci Lɔw ro̱o̱l yɛn ci kɛn la̱t kɛn. Ci Jikäny Dɔaar cikɛ dhɔr yɛn ci kɛn la̱t. Within Jikäny Dɔaar, cɛr kɛ Gaa-jiök, kɛnɛ Gaa-guaŋ, kɛ Gaa-jaak, mëëdan ɛ nyieeny kɛ mëë lɛp kɛ rolkiɛn, mëë lɛp kɛ wi̱i̱kiɛn. Thilɛ ko̱r kɛl mi ca mëë mat ɛ Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök, with the exception of ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ Maiwut kärɔadɛ. Ɛ jɛn ko̱r kɛl mi ci Gaa-jiök ben ca Gaa-jaak ben wee i̱ ɣɔr kɛn kɛ. Kä ɣöö ko̱r kumɛ ciɛ ko̱r wi̱i̱ni mëë lɛp Gaa-jaak dhɔriɛn ɛmɔ mɛ ci na cuɔp ni ɛ Gambɛl ɛmɔ. Thilɛ Gaa-jiök yat thi̱n. Kä mëëdan i̱ lɛp Gaa-jiök dhɔriɛn ɛ bi na rɛ nhök kä mi la cual i̱ bel. Ni kɛ kä Burɛ Ga̱a̱y. Thilɛ Gaa-jaak yat thi̱n. Nɛy tëë kɔn tëë la mät kɛ Lɔw kɛnɛ Gaa-jiök. Bikɛ ko̱r kap kä Jɛpɛ kä ba ko̱r kap Bär la kɛ raam mat. Mëë mat kɛ rɔ ɛ border. Mi lo̱n ɣöö te mi tëëkɛ mi ci Lɔw däk ɛ cɛ kɛ tiam. Dee Gaa-jiök thia̱k kɛ kɛ kä ɣöö nɛnɛ. Min daan dee wä kɛ Gaa-jiök ko̱r ɣöö mi wëë Lɔw wä däk bikɛ ben ciɛk ni dhɔr Gaa-jiök. And then mi̱th kɔn in cam kɛ ɛ Gaa-jiök cikɛ bi ro̱ŋ. Kä thil gua̱a̱ ba ɣɔ̱k pek thi̱n kä ro̱l ɛmɛ ro̱l mi tekɛ pi̱u. Ŋuan ɣöö bi ŋuɛ̈tni wä ba nɛy tɔ̱ ba wä naŋ kueer. Kɛ kui̱ kɛ wä ba ji̱ tɛ̈r tɔ̱ ba kɛ wä joc. And then mi tëëkɛ mi ci Gaawäär däk, Gaawäär bikɛ ri̱i̱ŋni bikɛ ri̱i̱ŋ kä Lɔw. Kɛ ɣöö mi la gaŋ ni ciaŋ kä ɣöö nɛnɛ ci wec ɛmɛ cɛ wä ben ril. Tha̱a̱ŋ gua̱th ni nɛy rɔ jäl kɛ jua̱th kiɛ kɛ jua̱th ɣɔ̱ɔ̱k. Gɔaa ni wä kɛn bakɛ naŋ kueer bakɛ nɛy ji̱ tɛ̈r in joc bikɛ loc dhɔriɛn. Thilɛ ji̱ Bentiu ti dee joc bikɛ ränh kä kɔn kui̱ yiëër ɛ ba yiëër ɛn raan bäl cɛ dee tuɔɔk. Nɛy dan ëë wä tɛɛ kɔn bikɛ wä thɔŋ ɛmɔ ɛ kumɛ ci na mat ɔ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ gat dee riakä dee na ben cɔl kä Pangak, dee na cɔl kä Akobo, dee na cɔl kä Nathir mi ɛ jɛn commander. Gat duel dee na cɔl kä Bentiu mi tëë mi tiam na dee kɛ jiök bia kä Nathir bia dhol ti bia kä bä luäk. Lot ɣöö jɛn ca luäk ni caapni wec mi cɔal i̱ wec Jikäny. Lua̱k kɛ ni dec ni ti la dec ni kiɛn. Kä ɣöö ca dec in Bor ca kuɛn rɛy rikä. Min daan min wä kä dec ni. Ɛn jɛn ɛmɔ. Kɔn banɛ ko̱r kɔn tɛɛr kɛ tɛɛr ɛ wal. Canɛ kɛ bi tɛɛr kɛ tɛɛr thia̱k ɛmɛ. Mi wanɛ luɔc kä ko̱r kɔn tɛɛr wal. Kɛ 1919 ni kiɛ kɛ 1920 kɛ 1918 ni. Lot ɣöö banɛ succeed. Kɛ ɣöö te min cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kiɛ min gääy kɔn jɛn ɛn. Ciaŋ kumɛ kä nɛmɛ mɛ canɛ ben ka̱n ɛ yɛ kɔn tëëkɛ mi ŋäc kɔn ɛ kä kumɛ cɛ kɔn confuse. Cä mi la kɔn raa kuäth ɛ tekɛ nɛy ti cam kɛ yio̱w, ca cam ni yio̱w ɛ kɛn ciɛ ɣöö nɛnɛ i̱ mɛt kɛ yio̱w. Ɛ ɣöö kɛn täämɛ cä rɛ mi ruac kɛ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Kääpɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä kɛ camdɛ kiɛ cuecdɛ kä kääpɛ kumɛ kɛ cuecdɛ kɛ camdɛ. Cɛ confuse tha̱a̱ŋ nath kɔn in dɔ̱ŋ lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ näk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ jɛn i̱ thilɛ luɔt. Kɛ nɛy ti kɔn in nhak ni ɣöö kumɛ dee kumɛ te thi̱n. Kɛ nhɔk kɛn ɣöö dee na tekɛ cooperation, dee na te kɛɛl. Thilɛ mi tɛ̈r kɛ ɣöö canɛ bɛɛr raan i̱ canɛ jek. Nɔmɔ ɛ lɔcdiɛn. Kä kɛ nɛy ti te lɔc mɔ tɔ̱ kɛ nuääri. Lot ɣöö nɛ kɔn la gaat gua̱n kɔn gaat gua̱n len kɔn ni ja̱a̱ŋ cɛ te lɔcdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn a mi ca yian piny ci mi cä la̱r in ni wen. Tëëkɛ mi ca la̱t kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn ni wal. Kä ɣöö nɛy ti kɛ ji̱ tɛ̈ran. Mi luni ɣöö mi wä ri̱c ɛmɛ ben. Bɛ ko̱r bɛ yi̱k tok kɛ ɣöö mëëdan kɛ dhämɛn ëë bä ja̱a̱ŋ rɛy dhɔaaran. Ko̱r i̱ kual tɛr cikɛ ko̱r i̱ ta̱a̱ tɛr Gaa-jaakɛ. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kiɛ kɛ Nyuɔn Ba̱ny. Kɛ ko̱r i̱ wa tɛr ji̱ Pibor kɛ Nyuɔn Ba̱ny. Cua duɔth ko̱r ɛmɔ cua ben wä tɛr ɛ Lɔw kɛ Yuany. Cu Yuany duɔth ko̱r ɛ ben tɛr kɛ nɛɛkɔn. Kɛn tëë kɔn i̱ tɛr kɛ ɛ gat kɔn kɛ kɛ. Ɛ jɛn the same thing mi ŋot kɔn rɔ yɔ̱ɔ̱c rɔɔdɛ mɛ duŋ mi la yɛn loc kä history. Yɛn gaat man kɔn i̱ nuääri. Dee yɛn ɛ ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r tharɛ tëë thi̱n i̱ wenä. Kɛ ɣöö mëë ba ben ka̱n kui̱ yiër so bat i̱ wa ba ka̱m Lɔw. Ca käm ni jɛ Lɔw ɛn ëëdan. Kɛ ɣöö Lɔw ŋäc kɛn gua̱a̱th la kɛn ɛ pek thi̱n, kä ŋäc kɛn gua̱a̱th la ɣɔ̱k kɛn ɛ läk thi̱n, kä ŋäc kɛn yiër ëë la kɛn ɣa maay, kä ŋäc kɛn pi̱w tëë la ɣɔ̱k kɛn ben ɛ mäth thi̱n. Ca dee ben tok kɛ ɣi̱i̱tini i̱ ba yiër wec mɔ ba bɛ ka̱m Lɔw. Mana ɛ jɛn ɣöö kɛ gaat wut da̱a̱r rɛw ti nhak rɔ ti ca ko̱th kä dueel. Ɛ ram mi kui̱c kɛnɛ, and then bikɛ bi ŋuä̱nydɛ kɛ kulɛ däk kɛ ɣöö bikɛ kulɛ nyieny kärɔ. Ciɛ jɛn ɛ ci kɔn min dhiɛl i̱ piny. Ɛn ëë la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ lɛ dee duɔ̱ɔ̱r kɔn run da̱ŋ wäl bɛ bi näk ni nuääri ɣöö kɔn pek kɔn kɛ ca wee. Ci kɔn naath thiec kɛ ɣöö mi naan in tuɔɔk rɛy dhɔaaran ni di̱i̱n wä ba lɛl ɔ. Kä nɛmɛ bëë di. Kä ŋak mi ci nɛmɛ laarɛ ɛŋu lot mɔ. I̱ yɔ cɛ lar bi yu yɔr rɔɔd thi̱n i̱ nyieenyi kɛ jɛ. You don't have anything mi ŋäci kɛ research kɛ everything. Ɛ kɛl mi ci tuɔɔk nɔmɔ mëë min cɛ rɔɔd ben nyɔk. Tuɔɔk ni kä yiɛc mëëdan ca tëë nɛ kɔn la na̱a̱k kɛ ja̱a̱ŋ ni ca pay näk, ca pay näk. La ram kɛn mi commander ba näk ëë gat ɛmɔ näk ram mi ci yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ. Te dhol an kɛn mi ca näk kä yɛy ni kiɛ jɛn kä rɔaadɛ ba jɛ päl. Kɛ kui̱ kɔ ci kumɛ kɔn bi lɛ moc kɛ mɔc kɛlɛ. Gaat tin la dec in di̱i̱t in la dec dan in ca̱r cuarɛ kɛ lɛ bɛl gaari. Guɔ̱rkiɛn kɛ official kiɛn cikɛ ŋuɔk kä kumɛ kɛ kumɛ ɛ kumɛ dan. Te ti nɛy ti na̱k ca näk ni dec ni na̱k ni kɔn caapni. Pa̱ny kɔn caapni ɣän ni kɔn banɛ rɔ gaŋ ala kɔn kɛ caapni ja̱a̱ni. Mi wä nɛy ko̱r wä kap kä räŋ. Lot ɛ kumɛ mi te rɛɛk cɛ bi käny raar kä wee wä käny raar. Rɛy daak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti bi käny raar bi ja̱a̱ŋ ben ɛ ba ji̱ käny ben ŋak thi̱n ɛ kɛn ni kɛ ɣöö kɛ ji̱ kumɛ ɛ cäŋ ci na riŋ rɛydiɛn. Mi wä lath keri kɔn in te kä kumɛ wä kɛ wä mat kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ ta̱a̱ la mät kɛ kɛ mɛ ŋuɔ̱t ɛ gɔaa banɛ yiëëth ɛ kɛ bä. Cɛ la riɛk. Kä wä gat wä jiɛɛn kä Mayɔm ɛ ba gat ja̱a̱n wä makä kɛn. Bi kumɛ wä raar ciɛ mɛ lat kɛ jɛ mɛ mëë kac kiɛ thuɔ̱k ka̱n kulɛ ŋa̱c kɛ ti la cual i̱ pär jiäkni ti ca pär jiäk ti kɛ online thilɛ rɛydiɛn thuɔ̱k mëë kumɛ bee puc ɔ jɛn ci na bɛ makɔ. Ci na bɛ näk ɔ dɔ̱ŋ te gat i̱ tin te kä Mayɔm te kɛ full evidence. Kɛ ɣöö cikɛ dee loc jɔk thil ram mi ca näk rɛydiɛn mi ca ram mi raan kumɛ mi ca näk ca bi thak ɛ ti ca jiäk. Kɛ ciötkiɛn bakɛ ŋa̱c nɛy ti kɛ ji̱ kumɛ. Nɔmɔ jɛn bɛ kɔn jakä ɣöö ŋäc kɔn ɛ ci ji̱ kumɛ rɔ liɔm thi̱n kä mi cikɛ ji̱ kumɛ. Ɛ kɛ ɣa̱a̱l ti ca moc ni rɔ kɛ mäc kɛ, I mean, kɛ dɛy kɛ bieyni uniform. Kä nɔmɔ ɛ mi bi ŋa̱c ji̱ Mayɔm ci kɔn ɛ bi ŋa̱c täämɛ cäŋ ruac kɔn ɛn ku kɔn dɔ̱ŋ den ɛ ku cuarɛ tha̱a̱n ɛ thi̱n kä ɣöö dɔ̱ŋ nɔmɔ ɛ dee ra thuɔ̱k. Inɔ ɣän kɔn banɛ ko̱r kɔn tɛɛr go̱o̱li ɛ jɛn banɛ succeed. Luɔt do̱m mi wëë nɛy wä tiam. Kɔn ji̱ käny dɔaar ba nɛy lor ɛ gaat nɛɛri kɔ thiäk kɛ wanɛ mɛ rɛy kä mun cieŋ lual. Mi wëë nɛy wä bap ba nɛy ji̱i̱th kä thok bat in daan. Bakɛ lor ɛ gaat bal. Ko gaat bal kɛn wi̱i̱ yiëër wä tha̱a̱ŋ kɛn wi̱i̱ yiëër ni gua̱a̱ndan. Dɔ̱ŋ ca nɛy bi tiam kä wä nɛy gat i̱ ja̱a̱n wä tiam. And then ma la bi kɛ kɔr ɛ gua̱a̱th mi ci naar nyuɔth mi tith cuɔth thi̱n ko mi ca nɛ ruac mi ca nɛ bäl ci duɔth ɣöö bi gua̱a̱th ko̱o̱r bɛ ben i̱ ba ko̱o̱r ku tɛɛr. Ɛ kuanɛ loc kä 19th century. Kuanɛ mäc kɔn kok dey. Kuecɛ tɛm ni wal ɣän bä mac dee kok dey la tëë lat dɛŋkɛ. Mi wä ro̱l jiääk kiɛ wä ro̱l jiɛɛn bia lɔ duɔth bi nɛy ti buɔ̱m wi̱i̱diɛn. Kä jiääk diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nua̱r kä mäni ŋɔak diaal ti gɔw bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nua̱r. Cäŋ wa kumɛ wä jiäk kɛ ba bɛɛr yath piny jɛn bɛ tuɔɔk kä gaat nuäär. Ŋɔak diaal bi gɔy diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nua̱r. Ɣän kɔn kuanɛ ɣɔɔ kɔn tɔ̱tɔ̱ tɔ bi duɔth kɛ nyɔc tɔ kuanɛ kɛ kɔk dey. Kɛ ɣöö bä jɛn cɛ thia̱k bä kɛn gaat kɔn tin la gaat Nyɛruɔ̱ɔ̱p Dɛɛŋ. Dɔ̱ŋ bɛ thia̱k gua̱a̱th mi jiäk kɛn mäc thi̱n kiɛ dɛy ti bi kɛn kɛ jiäk thi̱n kɛ tin tɔt tin ci duɔth. Thaar yak yak ti ci duɔth kä ŋa̱t di kä bil pa̱a̱m. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ bikɛ wä mi thuk kɛ kɛn dɛy tɔ̱ banɛ kɔk kɔn diaal banɛ kɔk kä Arab kalä kɛ dɛy. Kɛ diɛw jɛ ɣän nɛnɛ. Tin kɔn ci duɔth dee wec kä bil pa̱a̱m tämɛ ci gaa dɛy ti tɔt kä dɔ̱ bi kumɛ go̱r bikɛ rɔ gaŋ kɛ wec cakɛ bi ka̱m ma ɣa̱a̱l kɛn diaal. Ko̱kɛ mä ca thar yɛn ca ŋuɔk yiër mi ca dim. Ɛ cɛ rɛc ŋuɔk yiër. Thilɛ rɛc kɔ̱kiɛn bi ti bi to̱l yiër. Kɛ wecdan tëëkɛ riɛk. Mi ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛɛliw. Min dɔ̱ŋ ko̱r ɛmɛ mi wanɛ wä kuɔk thi̱n ciɛ mɛ kuɔk jɛ thi̱n ɛ gat kɔn ɔ. Bi lun ɣän ɛnɛ mɔ gat kɔn wä involve kɛn ji̱ kumɛ kä. Tɔ̱ te kä Jubɛ tɔ̱ kiɛ wɛɛr ɛ bɛ dhɛ yaar. Lun ɣän jɛn bi gua̱a̱th bɛ ben kɛ kumɛ dan ba thaat dɛr ba kan kumɛ. Ɛ kumɛ wec ɛ cual i̱ ŋa̱t nɛmɛ. Ɛ kumɛ UN kɛnɛ ɣöö wee yuk kɛ ɣöö ba ŋa̱c kɔn canɛ rɔ thɔl. Kɛ ɣöö wecdan ca wec in jɔak ɛ tämɛ rɛy wi̱i̱ni. Wec mi thilɛ mi la̱t kɛ thi̱n. Thilɛ mal mi go̱o̱r kɛ ɣöö mal nɛn ca lätdɛ go̱o̱r ni wä nɛnɛ bi kɔn nuɛɛn kɔn rɔ dɔ̱ŋ. Gat ma kɛ planning kä ɣöö nɛnɛ go̱o̱r jɛ wec ba nyɔk wä mat kɛ jɛ. A yɔk wä mat kɛ jɛ kɛ Sudan kɛɛl dɔ̱ŋ jɛn te wi̱i̱dɛ. Kɛ jɛn mi ci wec mi ciɛ thɔl. Mi ci wec ciɛ thɔl ciɛ lɛ luɔ̱ŋ kɛ wä nɛnɛ biɛ ruac. Dee di puɔ̱c du kum kɛ wä biɛ jakä kɛ wä wec ba nyɔk wä mat kɛ jɛ. Kä nɔmɔ run bɛ cua puɔ̱cdan kɔn diaal kɔn ji̱ numni. Ca wec ca nyɔk wä mat kɛ jɛ. Nɔmɔ kɛl mi dee kɔn ɛ caat kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ kɔn te di gaarɔ bi lɛ kok. Ɛn wä nɛnɛ i̱ ko̱r ca lat kɔn ca kɔn la lär ɛ dhol jäŋ ɛnɛ mɛ. Mɛ wa̱a̱ tekɛ kɔ liɛŋä jɛ kä gat rial jɛ mith bol cɛ luɔcɛ. Kɔ cɛ thiec ja̱ŋ mɛ lar nɛ mɛ ja̱a̱ni. Ja̱ŋ ɛ lar ɛ wä nɛnɛ. I̱ kɛ 2030. I̱ bakɔ ɣa̱a̱p nuɔ̱ɔ̱rä bakɔ näk. Warɛgat ɛ jaa thi̱n jaa kä online. Lot ɔ ja̱ŋ ɛmɔ känɛ kac känɛ lar ɛ thuɔ̱k cɛ lar. Ɣöö te kɔn lat ja̱a̱ŋ ala kɛn ɛ bä kɛl kɛɛl i̱ thuk nikiɛn. Min kualɛ lar ɣöö kur banɛ da̱a̱k. Yɛn ji̱ ben tiɛ moc yɛn jaa thuɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ. A bi ja̱a̱ŋ ben ti bä käp. A ba gɛ ben run ni ŋuɛny mi tuɛl ba ben nak la ma buth. Nɔ mɔ bɛ kua̱ kamdun kɛ ja̱a̱ŋkun. Kɔn bakɔ ŋot te nɛy wi̱i̱da te nɛy dhor ikɔ. Kä mi wä nɛy commissioner ni kɔ da̱a̱r rɛw. Kä Maiwut. Kɔ mi kɛ cɛ ni kɔ da̱ŋ ŋuan kä Maiwut. Kɛnɛ Wulaŋ kɛ Nathɛr kɛnɛ Loŋocuk mi wakä ben käp ɛ ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ ba kueth a kɔn ji̱ käny cɛ yɛ bi mathin kɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ Padaŋ cakɛ wat. Thilɛ gua̱a̱ wäk thi̱n. Thil mi tëë nuäär mi wä mi tëë kɛ nuäär diɛn mi wa wä guäc kä. A ja̱a̱ŋ Padaŋ rɛy ko̱r ba tɛr ɔ gua̱c kɛ ni jɛ kɛ cɛ ci kɛ luɔt ni jɛ. Kä kɔn mi tëë kɛ Di̱ŋka diɛn wä nɛy wä näk. Bi nɛy guäc ni jɛ kä ci nɛy luɔt ni jɛ. Kɔ yɛn gar guul a yɛn a nyieny. Padaŋ kɛ gaat gua̱n ni kɔ bakɛ nyieny kɛ kɛ. Ni dhɔran kɔ nuɔri nyieny gar gua̱ran kɛnɛ gua̱ran jɛn ku la kun kɛ nuɔri. Kɛ man da̱ŋ rɛw kɛ man diɔ̱k kɛ man ŋuan mi tekɛ nyiee muɔɔr ti ŋuan. Kɔ mi wi̱i̱ dap kɛ gaat ti ŋuan run gaat ku tɔ̱tɔ̱ bikɛ dhɔr yɛ lɔ luäŋ kɛ ga̱ŋ. And then mi ɛ ji̱n ciek kɛl ɛ dɔ̱ŋ ciek wi̱i̱ dap kɛ gaat ti päär ti la dap kɛ ciek kɛl. Ba dhɔr run lɔ mac ɛ gar mi te man da̱ŋ rɛw. Ti tekɛ gaat mi tekɛ gaat man da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn the reason nɔ mëë la kuän kɛ na ciɛ kɔn nɛy ti kulɛ ruacdi. Ɛ tekɛ kä nyiee kɔn lar kɛ nɛ cia bi kuɛn kɛ märɛ ɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ ɣöö thilɛ gual. Ti go̱o̱r kɔn kɛ kä jɛn kulɛ nin kɛ naath kɛ ruacɛ kɛ kui̱ ɣöö dhɔɔl. Go̱o̱r kɛ jɛ bikɛ kuɛn kɛ ɣöö nɛ mɛ la̱t kɛ gat kɔn ɛ. Cɛ bi mal thuɔ̱k kɛ ɣöö ri̱c ɛ la nyieenyɛ kɛ ko̱rɛ kɛ ri̱cdɛ bi ri̱c ɛ lɔ nyieny kɛ ko̱rɛ kɛ ri̱cdɛ. Cɛrkɛ mëëdan ɛ wut di̱i̱t ɛmɛ kɔŋ ɛ wut di̱i̱t ɛmɛ mɛ pay yiëëdɛ jiɛɛnɛ mɛ ku kɔn pay gɔ̱a̱r kɔn da̱a̱n lɛm thi̱n. Kɛ kɛn ɛ tëë kɔn tëë tɛ̈r kɛ ko̱rɛ dan kɛ 7 kɛ 8 ni. Mëë ci na kɛny raar kɛ 8 jiäk nɛy kɛ ca ko̱r kɛn ci kɛn ɛ kurum tɛ̈r kɔn nɛy dee bee. Ca tha̱a̱n ɛ ben tɔl ba ci tha̱a̱n ɛ ben wä kä Jamuth. Lot ɣöö cakɛ ko̱r Jamuth cak kɔ tɛɛr cɛrkɛ mëë la lar kɛ kɛn a nyanyɛ wan. Mëë dan ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ bi mal thuɔ̱k. Mäni yɛn bia lɔ tɛɛr. Lot ɣöö cak kɔ lɔ tɛɛr. Cakɔ kui̱dɛ cakɔ la tɛn ci gua̱a̱r dɔŋ cɛ ben kɛ ɣöö thilɛ ram mi la dɔŋ ɛ ŋuɛt. Ci gua̱a̱r dɔŋ a da cɛ ben. Bi ruacni kɔn kɛ thuk kɔ. Kä ci nɛy ruac kɛ thuk kɔ kɔn ni a kɔn nyuan ɣöö kɔn cakɔ kui̱dɛ cakɔ lat contribution ɛ go̱o̱rkɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Junub cakɔ lat. Ca ko̱r ɛ tɛr kä ca bɛɛr ɛ kap nhial walɛ nɛmɛ cäŋ lɛn ɛ jiɛɛn ɛ bɛɛr ɛ ba yuɔp piny ɛ kum ɛ kum ɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱ŋ cɛ lɛ a duer ɛ ba duŋ dupiir. Ɣöö cɛ kɔn jiök ɛ dupiir i̱ jɛn i̱ cɛ ŋɔn ni kuëë put yaŋ. Ca dee lɛ bɛl. Ɣöö mi cɛ ŋɔn ni thiet kiɛ cɛ ŋɔn ni tuat kiɛ cɛ ŋɔn ni rɔk. Cɛ ku thuŋ ŋɔn put yaŋ. Cakɔ kui̱dɛ cakɔ lat. Ɛn ni ric ɛn ni dur. Mi ca dap. La tëëkɛ gɔykɛ kɛ jiɛk kɛ tëëkɛ ko̱r ko̱r kɛ ti bɛ tɛr kä tëëkɛ mal kɛ ti bɛ lat. Tämɛ yɛn do̱r ɛmɛ ciɛ kɛ do̱r ɛ cakɛ tha̱a̱n ni no̱o̱ raarɛ. Mɛ wä wec wa wec mi ba ka̱n ɛ kumɛ UN. Pua̱nykun yɛn diaal kɔ ti yɛn kɛ degree ni. Bi UN yɛ go̱o̱r gua̱thnikun ti yɛ thi̱n bia wä lät dee wec kɛ kɔrun da̱a̱ wäl. Ɛmɔ mi ca leader mi gɔaa ca jek. Kä wä kumɛ dan ŋot bi bɛ raan ŋot cu wä tëë nhiam bi mal ɛ bɛ te thi̱n. Mi cakɛ wä tekɛ mal. Ŋot bä yɛn bä kɛ kɛn yɛn bi kumɛ wä la̱tɔ. Kä min dɔ̱diɛn ni ŋäc yɛn ɛ ɣöö ji̱n mi ken kuɛɛn. Cäŋɛ ji̱n i̱ ji̱n wut mi ŋäc ŋɔak ɛ ken kuɛɛn tha̱a̱ŋ gua̱thni. La bumɛ tet ba i̱ moc kɛ position kɛ ɣöö ciek jɛ la wecä. Mi thil i̱ ciek ba i̱ kɛ position mi lot ni ɣöö dee naath ɛ bä cieŋ derɛ kulɛ gɔaa i̱di. Kɛ ŋa̱a̱ni bi na moc pi̱w tɔ ŋa̱a̱ni bi na nyuɔɔr thilɛ ɣɔw duɔɔr. Kä gaatkun bä mi wee wa wi̱c mi bi ram mi loc gua̱a̱th ɛ ciek ɛmɛ ca kɔn la lär mëëdan. Ɛn ɣöö wecdan bɛ lɔ jiääk cäŋ kɛl. Ɛ a kɛn mäc ɛ ti ti tek yɛ ti kiɛ mäc tɔ bia lɔ jiäk tɔ bia kɛ gääk cec. Banɛ kulɛ ŋa̱c ti kɛn mäc kɛ mäc ti ba gääk cec ti ba naŋ UN. Kiɛ kɛ mäc ti ba gääk cec kɛ ɣöö bikɛ thɛt dɛy ti dua̱a̱c kɛ kɛ. Kiɛ kɛ mäc ti ba gääk cec kɛ ɣöö bi ŋut tëëdi. Nɔmɔ thilɛ mi ŋäc kɔn ɛ thi̱n. Mi da̱a̱n ɛ dhol mi cakɛ ruac. Cɛ jiök mäc gääkdiɛn tëc lot lot ɛnɛ kɛn ba kä disarm ɛ UN. Ba kumɛ wec muɔ̱ɔ̱nɔdiɛn ba cɔl. Bɛ kɔn ben disarm kɔn ji̱ nuŋ ni ko ci kɔn wa̱th ala ley ci kɔn wor. Gua̱a̱ ko̱r kiɛ gua̱a̱ cieŋä. Min dee rɔɔd lot kɛ kɔn. Canɛ beyond case. Nɔmɔ dɔ̱ŋ jɛn naan in dɔ̱ŋ dee tuɔɔk. So gaat nyɛ tuɔɔc rɛth. Gaat nyɛ tuɔɔc kɛnɛ gaat nyɛ ruɔ̱p dɛɛŋ kɛnɛ gaat nyɛ tuɔɔc dɛɛŋ. Tɛmɛ nɛmɛ ci duŋdiɛn cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ bɛ kumɛ dan bɛ luɔc rɛc. Ko ŋa̱cɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɔ gaat nath. Kiɛ mɛ ca lat nɛy diaal tɔ̱ cɛ ben rath thum nɛn ti nyin ŋuan lot cä wanɛ tɛr kɛ to̱ŋ ɛn ko̱r ɛmɛ banɛ tɛr. Duundɛ kɔn ci kɔn tɛr kum. Banɛ dhɔalan banɛ woc kɛ gatdi. Walä tɛ̈t ciɛ kɛ riet lat cɛ lar cɛ bä bäl mi dan mɛ kan kɛ kui̱ kiɛɛr kɛ jɛ ɛ Gäräŋ. Ɛ kɛn nɛnɛ kɔn ɛ kɛn kɔn ja̱a̱ŋ ci nɛy bi lɛ ŋot. Kɛ ciaŋ ɛ dan ilɛ yɛn a pɛy nɛy walä ko̱o̱n tämɛ ci nɛy diaal cikɛ pa̱a̱r. Cakɔ tekɛ mäc. Kä cia tekɛ mäc. Riet dɛ bä cu kɛnɛ lar jɛn ɛ ku kɛnɛ lɔ ɣɔn wä ba kui̱ kiɛɛr ba ka̱n. Kä jɛn ɛ ɣɔn kɛnɛ wä bikɛ a yiëëth kɛ bä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ jɛn kumɛ kä diɛn ɛ dan diɛwdä. Kɛnɛ bä gɔaa kä kɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ŋot jiäkä. Ku tëëkɛ riet mi ca lar wut mi yɔal i̱ Ŋuany Macar. Peter Ŋuany Macar mäcdä la nɛy muɔ̱ŋ ni wal ni ka di̱th ɛmɔ mi ciɛ walɛ. Riet dee cɛ lar ɛ riet mi gɔaa kä bä nyuak kɛ kɔn kɛɛl. Kä mëë latdɛ jɛ kɛ ji̱n duŋ ko̱o̱r ɛmɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ dit mi cä kädɛ. Mëëdan thiëŋ tëë kɔn cɔal thiëŋ. Thiëŋ raar la ci thiëŋ ciɛn taar kɛnɛ thiëŋ ciɛn luɔny. Mëë cikɛ rɔ kuɔt ci caydiɛn ci rɔɔdɛ kuɔt ci ri̱cdädiɛn ci ben nhial. Ci kɛn ɛ lar ɣöö nɛnɛ kɔn pa̱nykɔ. Kɔn nɛy ti la cɔal i̱ cay. Kɔn ci nɛy bi lɛ tekɛ ta̱a̱ ëëdan, ta̱a̱ ëë tekɛ gua̱nikɔ. Kɔn ci nɛy la cay ëëdan, ca ka cay mi dɔ̱ŋ. Cu kɛn thom yɔal wi̱c jaŋ kulɛ täth, thom mɔ ku kɛn la kɛt kɛ jɛ. La kɛn dit ku la kɛt nɛnɛ kɛ ku kɛn la encourage. Gat cay ɛ walɛ, lɔcdɛ dualɛ, gat cay ɛ tɛmɛ, lɔcdɛ ŋɛnyɛ. Gat nuɔrɛ walɛ, lɔcdɛ ŋɛnyɛ, gat nuɔrɛ tɛmɛ, lɔcdɛ dualɛ. Ɛ kɛn gat nuɔrɛ tëë kɔn tëë wal ŋɛny kɛ, kä gat nuɔrɛ tëë cikɛ dual. Kä gat cay tëë wal dual kɛ, gat cay thiäk kɛ ti cikɛ ŋɛny. Jɛn ɛ kul te ko̱r i̱ di̱i̱t i̱ dan ɛ liŋ yɛn ɛ te ko̱r mi ca tɛɛr ɛ thiäŋ mi ba pɛy cay ni diaal. Nɔmɔ lut ni ŋuc jɛ riet ɛ ca bä lar ja̱a̱ŋ ɣöö ca moc kɔk i̱ ci nɛy diaal pa̱a̱r. Ci Ŋuany Macar kulɛ riet cɛ kulɛ wä tɔ tay tɔ̱tɔ̱ kɛ ka̱ny ni kɛn diaal thilɛ kɛ mi lot kɛnɛ. Puɔ̱ny jɛn ɛn tëëkɛ wut jɛn mɛ nä mi ci war gak gɔ̱r mɛ dan mi ci war mi ci bok gɔ̱r. Wut ɛmɔ cɛ lar ɣöö liŋ li̱th ɛmɛ. Canɛ jɛ bi luäŋ kɔn European ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn puɔ̱n gua̱ndɔɔŋnikɔn. Päärɛ bä mäni gua̱nikiɛn ca gua̱nikɔn bɛ puɔ̱t. Cɛ wä mäni bi ciek ɛn tämɛ. Luɔt ɣöö pa̱ny kɔn bä ba kɔn puɔ̱t ɛ gaatkiɛn kɛ ɣöö raan mi puɔ̱t gua̱ndɔɔŋdɛ. Liɛŋ jɛ a gɔaa nɛmɛ yɛn gaat, yɛn gaat nɛɛni naath. Raan mi puɔ̱t gua̱ndɔɔŋdɛ thilɛ power mi dee bi puɔ̱t i̱. Ji̱n gat ɛmɔ. Luɔt ɣöö mi tëëkɛ nɛy ti puɔ̱t kɔn wal mäni bi ciɛ wal ɛ banɛ kɛ puɔ̱t duundɛ ɣöö mi cɔal i̱ lɛp ca jɛ a luaŋ mi nakä jɛ. Kɛn ɣöö ka naan ni kɔn pa̱rɛk. Cieŋ ba kɔn pa̱rɛk jɛ wec. Kɛ gaat ti dhɔaar, kɛ gaat ti ciɛ mal lendan, kiɛ gaat ciɛ gua̱ndan, kiɛ gaat gua̱n lendi kɔn. A ba kɔn pa̱rɛk jɛ wec. Bi ram mi ca ni kɛ cieth maydɛ. Cɛ bi cuɔm. Bi ram mi ca ni kɛ cieth maydɛ. Cɛ bi cuɔm. A cä wanɛ tɛɛr ko̱r mɔ kɛ kɛn ni kɛ duul. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ kä kɔn la kɔn ɛ wä ko̱r mi te gua̱ndɛ kɛ mac. Kä banɛ wä thi̱n kɛ tet kɔn. Kä mäcɛ tɔ banɛ kɛ wä da̱a̱k ciɛn kac ni jɛ kä ci liak ni kɔn lɔr baŋ kɛ example ti ca nɛn. Kɛ ti ci tuɔɔk. Kä kɛn gaat tëë kɔn tëë dap kɛ kɛn nɛy tëë kɔn kɛ kɛn gaat ti ro̱o̱ lan ti ŋot thi̱n ti kua ko̱r lɛ tɛri. Kɛ ɣöö mi yɛn dɔ̱ŋ dee ra kac riet ɛmɛ. Ko̱r ɛ danɛ ca tɛr dee ji̱ bo̱r. Cɛ ko̱r gua̱nikiɛn leny alɛ ɣöö instead ba lar ɣöö leny gua̱nikiɛn kɛ ca leny di gua̱nikiɛn ɛ kɛn. Ɣän ni dee ji̱ bo̱r ŋot thi̱n man täämɛ kän jiɛn. Duundɛ ɣöö lar kɛ jɛ yɛ wa mal na. Duŋ mi ciɛ ɣöö mal na ciɛ ko̱r ɛ pay kap. Duŋ mi ca nhök ɣöö cɛ wä cɛ loc jɔk. Täämɛ gaat kɔn gaat ciɛ man dan Padaŋ ciɛ ji̱ ŋak nɔm thuɔ̱k. Kä täämɛ ciɛ ca ciɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö nɛnɛ gaat nɛmɛ dee di̱t jal. Dee guɔ̱ŋ cu jal wanɛ mɔ ɣöö wuni. Ko̱r ɛmɛ cɛ na thuk kä täämɛ thok gua̱a̱p bi dhol i̱ nyuur thi̱n. Kui̱cä ɣän kui̱cä. Dee nyier kɔn ca kuɛn dee kɛ jal. And then dee mal dee la̱t dee kɔn loc buɔth dhori kɔn. Ri̱cɛ dee lɛ piith dee rɛ ŋa̱c i̱ duɔɔr i̱ ci ko̱r i̱ cɛ tiɛm. Dee naar lɛ kuɔt kä dee mal tɔ wanɔ. Kɔn kɛ gaat i̱ ja̱a̱n i̱ tämɛ. Kɔn ya kɔn näk ɛlɔ̱ŋ ga̱r. Duundɛ cä kulɛ jiök ni yɛ i̱ yɛn i̱ wiaa ko̱ri. Ɛn ni ɣöö bi yɛn ɛ ŋa̱c i̱ ca kɔn näk kɔn nuääri. Kɛ ɣöö ciɛ min cä la̱r yɛ mindan mi te yɛn kɛ rɔkɔt te yɛn kɛ rɔkɔt lot ni nɛ mi te yɛn kɛ ti gɔr yɛn kɛ piny kä kamdan ni kɛ tukdɛ ni kɛ jɔr ji̱ a thɔɔr. Pa̱a̱l i̱ ko̱ri tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ 91 ni. Ca nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ näk kä kɔn. Ti la nak ɛ baaŋ ba tha̱a̱ŋ ɛn cuɔth kä tiecni. Kä ba tha̱a̱ŋ kɛn ba kɛ näk mäni dhɔl mäni nyier. Kä ŋot thi̱n ɛmɛ mi ciɛ walɛ. Mi la gɔaa nunɛ nɛ ko̱r. Ko̱r mi näk ni wuni thil ram mi la ruac thi̱n kä wut ci Kuoth i̱ cak. Ɛn ɣöö ba nak kɛ ni jɛ kä jɛn ɛ protector. Mi gaŋ nɛɛkɛ kä gaŋ nyinkɛ gaŋ properties kä gaŋ gaatkɛ kä gaŋ mänkɛ kä gaŋ dɔŋ tin ca rɔ luäŋ. Lot ɣöö thil ram mi dee wä li̱w ni jɛn jɛn kulɛ te ka̱a̱ŋ ëë la lar kɛ kä la kɔn a liŋ. Wä ji̱ lac a rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Kɛ ŋuɛ̈tnikun mi cikɛ wä thap alac cikɛ a thap alac ni. Lot ɣöö dee wecdun dee bɛ mac kä dee mänkun dee kɛ bɛ naŋ ni nhiamdun. Gat puɔ̱nydɛ dieth yɛ wä bɛ wecdiɛn bɛ gaŋ. Mi ŋot i̱ ŋuɛ̈t bi dhɔrun bi gaŋ. Diɛ wä jɛ kä ciaŋ ti bee ti ci kɔn kuk ni rɔ ko̱r. Ani ɣöö kä Nilotic law. Mi ca raan wä näk bi raan bi gat bi raan mi näk raan wä bi yi̱k näk bä. Ɛn ŋäc kɔnɛ tëëkɛ ja̱a̱ŋ tëëkɛ bär tëëkɛ tɛ̈t tëëkɛ aculi tëëkɛ jur col. This is the what kä Nilotic. Mi ca raan wä näk raan bi raan ran bi nyɔk näk. And then mi ciɛ päl thilɛ ken raan mɔ ken raan wä ken col. Bɛ raan nyɔk ben bɛ raan wä ben nyɔk mi näk jɛ. Kɔn cuanɛ tet kɔn lɛ yuɔr bo̱o̱r. Kɛ ɣöö ci dɛŋ a lar ɣöö nɛnɛ i̱ bi nɛy ti buɔ̱m wi̱i̱diɛn. Buɔ̱m wi̱i̱ jɛ danɛ lar i̱ bi nɛy ti buɔ̱m wi̱i̱diɛn. A jɛn ëë kulɛ tekɛ ko̱ri tëë la kapkɛ. Ciɛ kɛ ko̱r ëë ca kap a lɔw run ɛmɛ mëë ca kap ni jäpɛ. Duŋ mi cikɛ bum wi̱i̱diɛn dee jɛpɛ ŋot thapä kɛ kɛn tämɛ jɛpɛ cɛ ŋuɔɔk. Kɛ ɣöö di min ŋuɔɔk kɛ jɛ ca duɔ̱ɔ̱pdɛ ya yuɔr kuɔɔk. Ɛlɔw. An tëëkɛ mi wä ŋot ɛ liɛk. Kä bi lɔ ŋot ɛ liɛk bä. Täämɛ duɔ̱ɔ̱p Padaŋ ɛmɛ. Ca yuɔr kuɔɔk kä ŋot ɛ ka̱n ni luäŋ ɛ yuɔr kuɔɔk kɛ ɣöö nɛ cikɛ lɛ jiɛn lɛ wä näk na. Kä Makal ɛ kɛn. Cikɛ lun ɣöö nakä ni nuɔ̱ɔ̱ri nakä ni tɛɛt kua tɛɛt lɛ näk. Kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛn täämɛ mi thiec ja̱ŋ. Dee la lar kɔn ci nɛy lut ni jɛ bakɛ nuɔ̱ɔ̱ri näk. Kɛ ɣöö mëë da̱a̱n dee ca kɔ näk. Dee wec mi la cɔal i̱ kɛm. Kä Dambal ɛ bär. Mëë ca kɛ bi thiec i̱ gaar ŋun näk yɛn kɔ kä kɔn ci nɛy ji̱ tɛ̈r kɔn nɛy ti ca̱a̱r. Ciɛ kɛ yɛ ci kɛ nɛy kulɛ jiök nɛnɛ gaar ɛ wa nuɔ̱ɔ̱r kä ciɛ wä yɛn dɔ̱a̱r. Dee kul te ca yɛ näk dee kä yɛn te yɛn kɛɛl kɛ bär. I mean, yɛn kɛɛl kɛ buny. Täämɛ mɛ gui yɛn ɛmɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱r mal yɛn a lar nɔnɔ yaŋ kɛɛl mi tëë rɛy mokni. Mi tëë rɛy rual, rɛy rual mokni. Dee näk mokni dee päl kɛ kui̱c ɣöö te yaŋ kɛɛl. I̱ tëë rɛy mokni tɔ̱tɔ̱. Cakɛ wee i̱ ca wee ɣɔɔ kä jɛn da̱a̱n näk yɛ. Yɛn wä ŋa̱t wä mac jiäkni yɛ piny. Ɛ jɛn mi dee Padaŋ a lar dee kɛ lar kɔn ci nɛy lot ni jɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö puc cikɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱r näk kɛn ni tɛɛt. Kɛ ɣöö ji̱ tɛɛt yɛn ŋäc kɛn kɛ gɔaa kɛ tɛɛt. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ wec tɛɛt bikɛ kɛn mac. Kän Padaŋ a ŋa̱c ɛ ɣöö ca lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱ käny ɣöö nɛnɛ tɛɛt bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ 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 ɣöö rol ɛmɔ rol an kɔn diaal mi cia jiäk nɛnɛ tëë nɛy ti bia tuk rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r kä cia nɛ dɔ̱ŋ yɛn gat Padaŋ kä tɔ bi liɛŋ tɔ ŋa̱c kɛ thok nath ɔ. Nuɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ jɛn ni rɛy dak kärɔ̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ram mi tiam kɛ la ja ɣɔaarkɛ. Ca pal kɛ ba näk ram mi tiamɛ. A jɛn cakɔ kap thi̱n tɔ a jɛn ŋäc yɛn mëëdan mëë te kɔn kä Katum el na wä Katum. La ja̱a̱ŋ ɣɔaarkɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ raak ɣɔr. Mi tëëkɛ ja̱ŋ mi lat kɛ jiäk. A wut mi la cual i̱ Jalap. La nuɔ̱ɔ̱ri a wä ko̱o̱r. Cuɛ tuɔɔk ni kä rɔ ni kä ja̱a̱ŋ ŋuan ni walä. Ŋäc yɛn wut kɛl mi la cɔl i̱ Thɔɔl. Thɔɔl. Wut mɔ ɛ wut nyam nyamɔ. Wut ɛ ca bɛ näk, mëë ca bɛ näk kɛ kɛɛl run mi. Wut ɛ bäär mɛ. Tëëkɛ ruac kɛl mi cɛ ruac thi̱n mëëdan. Kä diɛw jɛ ruac jɛ nak jɛ Salva Kiir kiɛ security kiɛɛr. Cɛ lar ɣöö kɔn thilɛ gua̱a̱ banɛ wä thi̱n banɛ nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ support kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ji̱ a päl ɛ näk mëëdan kä Katum. Mi cikɛ ben ca ji̱ ji̱ kɛ nyieeny kɛ na. La nuɔ̱ɔ̱r ŋup ni jɛ. Bɛ wä ko̱o̱r, bɛ ko̱o̱r wun ɛmɔ bɛ tɛr. Bɛ ji̱ kulɛ ben thiec ji̱ yɔɔk kɛ kɔrɛ ci ko̱o̱r cɛ thok. I̱ min tɛr yɛn i̱ raan i̱ ŋu. Kɛ ɣöö lar kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ thar ko̱o̱r cɛ ja thiec. Mi jiäk wadu nyieeny ɛ raan ci thar ko̱o̱r dee thiec. Kɔn Padaŋ cakɛ yɛ dee wee wä thiec. Dhori kur nɛnɛ kɔn i̱ bakɔ nyieeny kɛ yɛ i̱ ŋut tɛ yɛn ɛ kɛ tɛ̈t. Lot ɣöö tɛ̈t mi waŋni cɛ can bakɔ i̱ ɣɔr. Kɔn ci käny dɔaar a thil bɛl. Rɛwdɛ cia ben nyɔk ɔ mi ku yɛn cuɔt cia i̱ thiäŋ. Before ka̱n rɔ kɔn jiɛ cia ŋu lɛl cia nuɔ̱ɔ̱r kɛ wä näk. Kä pal loc cia män wä näk kɛnɛ gaat. Instead kɛ wä dee yɛl wä dee yɛl wä pɛc ni ɣɔk kiɛ ɣɔk dee kɔn dee ca pɛc. Cu yɛn däk ni nɛy ti innocent ti jäl kɛ jal yɛn. Kɛ nɛy ti rɛy bo̱o̱t ti thil buɔ̱m nɔmɔ. Cakɔ duŋ kä mëë pan kä jɛ cakɔ cu math in cakɔ duŋ tɛ̈t math. Mi luni wä ko̱r raan cɛ bi ŋa̱l thɔɔk banɛ bi kɔn nyieny banɛ lɛ dieth ric. Ama cäŋ bia lar yɛn ji̱ yɛn Padaŋ gul kɔn maar gar i̱ ko̱r ma ku tëë. Ɣöö diɛw jɛ yɛn Padaŋ maar kɔn ciɛ kɔn ji̱ käny maar kɔn. Kɛ ɣöö mutdan mut wi̱i̱w nyuak nɛy kɛ ŋɔɔk. Kɔn kɛ ŋɔɔk kɛ kɔn kɛl. Kɔn gaat Kiir. Kä bo̱th a mi nak kɛ yaŋ yan ala ja buɔth ŋɔɔk kɔn thilɛ kɛ bo̱th kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Yan ala ja buɔth ŋɔɔk. Kä buɔth ni yaŋ ŋɔɔk. Diɛw yɛ duŋ kän wut mi la cual i̱ wi̱i̱w riaak mi kän li̱w kä dee yɛ ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ nan in la in tekɛ kɔn. Täämɛ ci yɛr jiäk ni la bal kɛ ŋɔɔk ɛ ca ka lat kɛ duɔɔr jɛn ɣöö nɛnɛ maara cɔɔk kä kɔn. Ciek maar luɔny kɛnɛ kɛnɛ cua ɣöö mara cɔɔk ɣöö wa jɛn cɛ cua. Ley mi camɛ ji̱ cɛ cua dua tiath. Ko jɛn te maar tëërɛ cɔɔkä. A jɛn kɛn naan maar kɛ kɔn ciɛ yɛn pa daaŋ te nyieny ni gaat gua̱n len. Bia yiŋ ŋa̱c ɣöö nyieny ni gaat gua̱n len kä ko̱r ɛmɛ cakɔ bi päl. Ama mi cakɔ rɛŋ kan. Ko̱r ɛn go̱o̱r nɛy ni wen thok gua̱c jiäk nɛy yɛn täämɛ bakɔ ku jiäk. Ɣöö ŋäc yɛn ɛ ben ɛ bäkɛ lat jɔ̱ɔ̱r mëëdan macɛ jɛ mundun mɛ ni ɣän ko̱r. Ci yɛn dee ŋuɔ̱t ɛ lok lok cɔt ɛ nɛn ɛ tekɛ mun amɛ ca mac ɛ lat jɔ̱ɔ̱r mundun mac kɛ jɛ ɛ te yɛn ni. Mëëdan cia te thi̱n. Kä mi ca ka̱n ɛ wal ɛ da̱a̱k ɛ ni jɛ ci yɛn ɛ da̱a̱k la riɛ mundun mi la puɔ̱ny. Let me tell you this. Mun ciɛ mundun. A mundan kɛ mun a mun Kuɔth nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɛ tääm la kɛ na lar dɔ̱ŋ kɛn yɛn liŋ yɛn jur kɔŋ. Pek la gɔɔ ku ji̱ ram ɔ jɛn pek muɔ̱ɔ̱ndu. Don't go beyond that. Ɣɔɔ ku gua̱a̱th la kɛn pek kɛ lak thi̱n ɛ jɛn pek muɔ̱ɔ̱ndu ji̱ ram ɔ. Kä kɔkɔ nuɔ̱ɔ̱ri tëë thi̱n ɛn ɛmɔ ɛ something mi la lat kɛ la ɣöö ɣän mëë cä nuɔ̱ɔ̱ri cä kɛ thiec gua̱a̱th kɛl ɛ ɣöö yɛn i̱ kä i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ wuni thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛl mi ciɛ ŋa̱c. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ciɛ ŋa̱c kä i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱ŋ ɛ wuni. Okay, kä i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ pek lak ɣɔɔkɛ gua̱a̱th la ɣɔɔk kua̱r läk thi̱n ɛ jɛn pek muɔ̱ɔ̱ndu. Lot ɣöö mun kɛɛliw mɔ mun Kuɔth jɛn la bäär a lo̱k ɛn ɔmɔ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö mi ca mun mi rɔ baaŋ jiɛk bi nuɔ̱ɔ̱r bɛ läth thi̱n. Bɛ wee nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri aŋɔ? Kä lɛ ŋɔm kɛ ŋɔni. Biɛ jiök kä kɛn dee kulɛ wä ni kä mun ɛ mun Kuɔth lo̱k kɛn ɛ kɛn tëëk mun Kuɔth mi ci Kuoth ɛ täth baaŋ mi thil raan. Kä yɛ yɛn gaat kɔ mun ɛmɛ ciɛ mun mi dee yɛn ɛ ben jiäk cɔt ɛnɛ. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n move ni jɛn ciɛ ciööth thurbiɛl. Wel ɛ ciɛ ciööth thurbiɛl. La gat tɔ̱ a jiɛn bikɛ lɛ wä wanɛ ni ɛn ben tëë wä mɛ kula cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan ci teni nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n kɛ nhiam teni jur kɔ̱kiɛn thi̱n. Ti te bär tekɛ thi̱n kä te kuay ja̱a̱n ti tɔt tekɛ thi̱n. Kä ti jur kɔ̱kiɛn ɛ ci ben ɣöthni kä West Africa ni tekɛ thi̱n. Ni ciöt a Bentiu täämɛ mi ciɛ thiec i̱ Bentiu cɔal ɛŋu tëëkɛ ti ŋuan ti lotdɛ. Bentiu lotdɛ ɣöö kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ɛ tiw duɔ̱ɔ̱rä mi nan nan. Dee yɛ jiäk ja̱ rɛy kaaŋ kä nuɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ cɛ ku la nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ci ben jiɛɛn kä Bentiu. La waŋ gak i̱ cɛ räth ni kä Bentiu. Bentiu puɔ̱nydɛ jɛn ɛ tiw jiɛɛk. Kɛ language in dɔ̱diɛn. Kɛ language ɛ ca ben modernize ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bä again mi cien kulɛ ŋäth ma mi cien walɛ. I̱ wa lut ni nɛnɛ i̱ jiɛn ɛ ci jiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä Bentiu. I̱ ca ku lar i̱ ba i̱ cɔl i̱ bi tim i̱ bia tim kɔn nɛy tëë kɔn ɛ ci kulɛ jiɛn ɛ i̱ gua̱ndɔɔŋni kɔ jiɛn. Cua nɛy kulɛ lɔ kuɛth ɛ nɛy tëë ci duɔth ɛ ɣöö yɛn i̱ bia tim. And then cakɔ cä puɔ̱ny kɛl dɔ̱diɛn cä ben jek ciöt a Bentiu. A wa jɛn de thok nɛɛni ti te ni kä Liberia te pa̱ny kiɛ te kä mi la cual i̱ Senegal ni. Ɛ language diɛn kä kɛn nɛy te kɔn te jiɛk kɛ thi̱n mëëdan. I̱ wa language diɛn tɔ diaal tɔ thɛɛrɛ diɛn thuɔk mi la thuɔk. In dee nyuak kɛ kɔn kɛɛl ɛ jɛn ɣöö Bentiu ɛ tiw tiw. Ɛ mi nan nan. Kä diɛw jɛ bi ben cak ji̱ dɔaar. And then again kä kɛn ji̱ Bentiu lar kɛn ɛ tëëkɛ wut mi la cual i̱ Bentiu Bitim. Mi wut ji̱ käny kuɛ cieŋ. Wut ɛmɔ jɛn la jiɛn la wëë dɛɛp ɛn la wëë däpɛ kɛ rɛc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱th ɔ cua yu cɔl i̱ Bentiu kɛ jɛ. Cua yu cɔl i̱ Bentiu kɛ jɛn ciöt wut nɔmɔ. Ɣöö la dee bɛ rɛc thi̱n la wëë kaal thi̱n. Tha̱a̱ŋ gua̱th nɔmɔ dee ra thuɔ̱k ciek ɣöö tɛ̈ puɔ̱ny te kɔn wec mi la cɔal i̱ Kan Kan. Kan Kan nɔmɔ ɛ raan jaal i̱ thi̱n puɔ̱nydɛ wut cië Loŋɔ̱ɔ̱r bi niɛ. Dhol cië Loŋɔ̱ɔ̱r mi cɔal i̱ Kan Kan. Kɛ gua̱th ɣöö la wëë kaal thi̱n tämɛ jɛn ca̱rɛ kɔ min ci tiɛɛr go̱o̱l kulɛ gɛr. Cɔalɛ Kan Kan tämɛ cio̱ran puɔ̱nydɛ jaal ni kän Kan Kan. Dɔ̱ŋ derɛ ciek kɛ jɛn ɛmɛ mi ca la̱t kä Bentiu. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee lar ɣöö nɛnɛ ruac ɛmɛ mɛ la̱t ɛmɛ. Ɛ luäk kä ɣöö ko̱r banɛ da̱a̱k gaari gaat di nuɔ̱ɔ̱ri. Cuanɛ ko̱r cuanɛ lɔ nok kɛɛl. Tämɛ la kɔn wa däk piny kɛ däk piny bi jiɛɛk. Kɔ ciɛ tɔ̱ nɛmɛ min la̱r yɛ mi daan mi cia liŋ ɛ my language jɛn ɛn. Kɔn la kɔn duɔ̱ɔ̱r yi̱k mi pay duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk banɛ yi̱k, banɛ yi̱k, banɛ kac, banɛ thuk kacɛ. I̱ yɔɔk ɛ kɔr juɔk ni da̱r ɛ kɔr juɔk ni da̱ŋ diɔ̱k banɛ wä nier ciɛ liɛt. Ba nɔmɔ ba wä pal tha̱a̱ŋ nath la ji̱ do̱o̱t. Bi gat diaal bikɛ wä thia̱a̱c dɔɔr kɛ kui̱c ɛmɔ la̱tdɛ jɛ yɛn ciɛ man nyaŋ ŋa̱t dee la duundun. I̱ yɔm wä rɛydun wä tekɛ thia̱a̱c di̱t ni wä jiɛn thi̱n. Bia bɛl rɔ kä ŋäc yɛn, ŋäc yɛn ciöt manikiɛn ɛmɔ ciöt gua̱nikiɛn. Ca bi lɔ wä bap di jɛ ciɛ ŋakä ti nɛy ti te wanɛ mi ti. Gua̱a̱m ba lɔ wä mat thi̱n kɔn banɛ wä mat rɛy kumä kä cäŋ kɛn kɛ wä jɛn gua̱a̱m na wä mat thi̱n. Mi kɛ yɛn ni tekɛ kumä. Bia wä mat kä wä bia rɔ wä support. Kɔn kɔn rol mi di̱i̱t. Kä ja̱a̱ŋ bä rol mi di̱i̱t ci kɔn dee ŋot kä wä nɛnɛ. I̱ ku kɔn kɛl, i̱ ku kɔn lat di kɛl wä bi kɔn a lat jɛl kɔn wä pel kä kɛl mi kɔn bi kɔn a lat. Kɛ lɔcdan ciɛ kɛl. Ji̱ ben tiɛw kɛn a lɔcdiɛn ŋääth kɛn rɔ cual kɛ kɔn kɔn i̱ ti. Kɔn ji̱ i̱th kɔn yam yam kiɛ kɔn yiel yiel. Okay, ko ci kɛn ti kɔn lat kɔn bä ci kɛn riwdiɛn ci kɛn ŋääth a gɔaa. Kɔn bä cɔl kɔn ji̱ ben tiɛw bä kɛn ni thil kɛ lɔc. Luɔt ɣöö nɛnɛ tädi. Ciekɛ bɛl in dan la kɔn a bɛl na mëë cɛ tha̱a̱n lar min dan. Kä duŋ gat dä kiëër in dan. Luɔt ɣöö nɛnɛ wec in te puɔ̱ny tëë tëë dee ben tiɛw kɛ la kua̱rɔ. Kɛ kɛ la ruëëc tɔ. Kɛ kɛ la del tɔ. Kɛ kɛ la kum tɔ. Okay, kɔn wä rɔ kiɛn kɛ kɔn ti di la cual subordinate. Kɛ kɔn nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ciaŋ in ca lar ɛ ji̱ ben tiɛw banɛ wä kɔɔriɛn. Walɛ ji̱ ben tiɛw mi tey kɛ la ɣöö nɛnɛ cikɛ rɔ liŋ kiɛ ca rɔ lät thuɔ̱k kiɛ cikɛ ni go̱r. I̱ dhɔriɛn mɔ kual cɔl i̱ ciɛŋ na dhɔ i̱ ba clean up i̱ bɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kɔn kuay tëë kulɛ ben mëëdan. Cä ta̱a̱ di kɛ ram mi ci mi tɔt cam mi la duɔ̱ɔ̱r aŋääth kɛ ɣöö jɛn mi ci thal lo̱o̱du mi ci moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi thiɛk thiɛk mi tɔt mi te thi̱n. La baŋ aŋääth la aŋääth jɛn bɛ ji̱ naŋ gua̱a̱m mi te thi̱n. Walɛ mi tëëkɛ pi̱w ti da̱k kɔn kɛ tëëkɛ kɛ ko̱r mi ci kɔn tiam kɔn ji̱th. A cɛ kɔn tiam a ci jäpɛ ben kɛnɛ bär kɛ ja̱a̱ŋ. Luɔt ɣöö ŋäc kɔn thuk wänh tëë kɔn dee ji̱th kɔn thi̱n dee kɔn loc jɔk kɛ. Dee ni loc kä ben tiɛw dee ji̱ ben tiɛw kɔn wä luäk. Kɛ ɣöö jɛn cieŋ enemy wec ɛmɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ wec may. Mi la yɛn jiɛɛr cieŋ bia wä dee wec may bia wä may thi̱n. Ɛ wec ɛmɔ kɛ ɣöö ŋäth yɛn ɛ bia luny cäŋ. Ɛ ɣän wec ɛmɔ te yɛn thi̱n ɔ ɛ wecdun. Ɛ jɛn wecdan kɔn nuääri mi bɛl nɛy yɛ. Ci nɛy yɛ bɛl kɛ nɛnɛ. Yɛn kɛ yɛn nɛy ti jiäk bɛl nɛy kɛ nɛnɛ leadership mi tëëk ji̱ cäŋ ni yɛn ciɛ man nyäŋu. Kɛnɛ ciɛ man nyäŋ ŋa̱t thuk duëlikun yɛn da̱a̱rä ji̱n wut kɛl mɔ ci kuɛn kɛ män da̱a̱rä wä. Mi tëëk mi gui yɛn dhɔr ciɛ man nyäŋ ŋa̱t ni mɔ ci rɔɔl la ja lar kɛ kɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ciɛ yɛn gat ëë ben tiɛw kiɛ gat Pan Gak kiɛ gat Akobo kiɛ gat Nathir ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ di̱t kɔn. Mi tëëk mi kuɔrkɔ mi rɛ piny lakin a wa lat cäŋ in daan in nak kɛn tuut tuut ɛmɔ bi na wä ruac thi̱n. Ba ram mi thil jac ba wä la̱r duundɛ. Min bɛl kɛ yɛ ciɛ duer. Kɛ ɣöö ci wec nuɔ̱ɔ̱ri dee dak kä te yɛn kɛ kɔm ni kɔn da̱ŋ ŋuan kiɛ dhieec. Kä yɛn bit yɛn ɛ til. In la ka̱ŋ jiɛ jiɛ ya lar i̱ nak kɛ gaat man i̱ bit dee til. Lot ɣöö ciɛ jɛn the same thing kuɛ la ŋut dääk ɛmɔ kɛn tuar ka̱ŋ. I̱ nak kɛ ciɛ man i̱ bit dee til. Nak kɛ gaatkun bit kɛ til kä nɛy ni nak kɛ ji̱ ben tiɛw duŋ lal näk ji̱ Nathɛr bit yɛn ɛ til dee agɔaa. Cia dɔp ni biɛt ɛ til in la bit kɛ Kiir Salva ɛ til. Mi cäŋ nak kɛ na cɛ thok da kap ɛ nhial cäŋ li̱w na cɛ dee mɛy riet dee president. What is the leadership for? Leadership ŋu, leadership ɛ ɣöö ji̱n bi te kɛɛl kɛ nɛɛku, ɛ ɣöö bi nɛɛku par, ɛ ɣöö bi nɛɛku luäk kɛ ca̱p in dee tëk kɛ kɛ. Ca jiök ni yɛ pal ɛ kumɛ. But mi ca tuɔɔk ɛ gaari cäŋ ɛ ni lap kɛ kun dee kɛn ɛ ruac. Gaari mɔ ca lat ɔ jiɛk ciɛ jɛn dee woc imɔ. Kä mi ca ji̱ woc ca waŋ ni luaak guur. Woc kɛ ni ji̱ kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö kumɛ nɛmɛ ɛ loc kä kony. We don't know ɛ ŋa mi bia raan kumɛ kiɛ ŋa mi ci bia raan kumɛ. And then mi wakä wä näk kɛ nɛɛku mɔ ji̱n mi ba ji̱ lɔ nyɔk mi wuɔc kɛ ji̱ bo̱ŋ gua̱a̱r lat bɛ kɛ ɣöö ci thil support mi gɔaa rɛy dhɔaarun. Mi ca rul mi näk naan ni rɔ thi̱n. Mi dual yɛn kɛ ɣöö bia Kiir bia jiök nɔmɔ jiäkä. Dee yɛn ɛ kun ben jiök ɣöö kɔn tëëkɛ mi guic nɛy mi a lat kɛn dee yɛn ɛ lar mi lot yɛn mi guic yɛn ɛ. Kɛ ɣöö dholi bul tɔt cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ ɛ näk ni ciaŋ thilɛ ruɔ̱n mi cakɛ näk piny ɛ ja̱a̱ŋ Warap. Mëë da̱a̱n la ro̱n ja̱a̱ŋ Warap bi nakä kɛ piny cɔal i̱ Tuc Mayardit. Then mi kɛn Tuc Mayardit ɛ tɔ̱tɔ̱ lot ɣöö ja̱a̱ŋ lo̱o̱ kɛn kä wuɔc kärɔ̱ ɛ kä nyuur kɛ nyuuriɛn. Tuc Mayardit bi kɛn ɛ la̱t kɛ gaat buli. Nhiamdiɛn ɛ ciɛk ɛ wanɛ mɔ thilɛ nɛy ti wä thi̱n, thilɛ nu ja̱a̱ŋ ti bikɛ ɣɔr kä thilɛ nuɔ̱ɔ̱r bikɛ ɣɔr. Okay, mi wa ja̱a̱ŋ wä ɣɔr ba nuɔ̱ɔ̱r ɣɔr. Yɛn pua̱nykun yɛn gaat Bentiu tin ta cɔal i̱ dholi buli. Mɔ irɔ kɛ ko̱n nɛɛkiɛn kä luäŋ yɛn duundun ko yɛn bä la yɛn ruac ala ɣöö tëë mi gui yɛn i̱. Mi tëëkɛ mi wi̱i̱k yɛn luäŋ mi gui yɛn i̱ gaa kä jɛn ɛn i̱ dholikun tɔ̱ cuɔl kɛ gua̱a̱th bi Kuoth nhɔk kɛ yɛ bia ko̱run bia tɛɛr. Kɔn ci yɛn tɛɛr bia rɔ mat ŋuɛny mi nyi tuel kɛn gaat kɛ kɛn kɔm ci nɛy rɛy cä ruacdɛ nɛn. Ala ɣöö thilɛ mi te thi̱n ka lath cäŋ ca kɛ näk malec. Okay, kä malec dun mɔ thilɛ mi bi nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛ naŋ thi̱n. Ama cäŋ cia kɛc bi nuɔ̱ɔ̱ri kɛc. Mi wiaa biɛt bi nuɔ̱ɔ̱ri biɛt. Cäŋ ɛ dan ɛ ci mëë ci nɛy lat jɔ̱ɔ̱r mëë cikɛ kɛc mëë ni yɛn nuɔ̱ɔ̱r ɔ kɛn cia kɛc ɛ duŋni yɛn riath nɛy ti ciɛ cia ben. Ciɛ cia kɔ ben ɣɔr. But ɛ nɛ ram ɔ kua ŋuath yat ɛ ciɛ ŋuɔ̱ɔ̱ri. Män ɛ ɣöö ci män ɛ lar ɣöö nɛnɛ ba ram ɛ ŋuath yatdɛ kɛ ɣöö ciek mi kua jut ciek mi dɔ̱diɛn kɛ kac. Bɛ wä duundu kac ŋuath ram ɛ yatdɛ. Ram ɛ kua nak wi̱i̱dɛ, ram ɛ nak kɛ wi̱i̱dɛ cuanɛ lɛ kuɔk. I̱ yɔm mi wa nɛy wä joc ba nɛy wä luäk. Gua̱a̱dɛ mi wëë nɛy wä bap kɔn diaal ɣɔn ci käny dɔaar bakɛ wä lɔɔkä. Mi wëë lɔ wä däk bikɛ ben kɔ bi tha̱a̱ŋ kɛn wä ga̱a̱ wäär, mi wëë ga̱a̱ wäär wä däk bikɛ ɣöö lɔɔkä. Ko̱ran mi wanɛ wä da̱a̱k mi tëë mi wä yɛ wä tiam. Ba yɛ ma thieeŋ kɛnɛ lak. Ba kɛ mat nyuɔ̱ŋ. Ko kɛn nyuɔ̱ŋ nyi̱i̱ŋ kɛ mär bikɛ nyuɔ̱ŋ kɛ mär kɛ thin da̱a̱r muk wa ko̱r mi baam ni ɣɔw. Ciɛ ko̱r ila kɛn a lät. Lek bɛy rat kɛ liw in kual cɔl bɛy rat kɛnɛ jɛ ni rɔl kɛ liw bikɛ nyi̱i̱ŋ nyuɔ̱ŋ. Kɛ do̱r kɛɛl. Ɛn nɔmɔ kɛ ɣakdɛ kɛɛl. So ba kɛ rep kɛ lak kɛnɛ thiäŋ. Bikɛ jiɛth kui̱c in gaat bikɛ wä. Gaa wäär kɛnɛ lɔw. Bikɛ yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ jɔŋ ley. Ikɛ ɣɔt cɛ thuɔ̱k. Gaat ki̱i̱r bikɛ yiëëth kɛ Padaŋ kɛ ɣöö ki̱i̱r kɛnɛ Padaŋ kɛn da̱a̱r rɔw thilɛ ram wä kamdiɛn. Dan jɛ nɔmɔ puɔ̱nydiɛn kɛ Ji̱gɛy. Kɛnɛ Ji̱gɛy bikɛ wä, bikɛ rɔ mat kɛ ɣaak nu, bikɛ wä, bikɛ rɔ mat kɛ ɣaak, bikɛ wä nyiëëth kɛ rɛk. Kɛ rɛk kɛnɛ ti la cɔal luɔ̱c. Puɔ̱nydiɛn kɛ Bul puɔ̱nykiɛn kɛnɛ Leek. Bikɛ yiëëth kɛ Warap. Kɛnɛ ŋa̱t i̱ dee mɛ kɛɛl mi wä ji̱ a wi̱l wä ben bä kɛ kɛɛl. And then Ji̱ käny cieŋ bikɛ yiëëth kɛ gat kɛn thiek kɛ tin tekɛ kɛ border. Go̱r ca la̱t. I̱ yɔ wee tuŋ ɔmɔ wä joc ba tuŋ ɔmɔ naŋ kuäär tuŋ ɔmɔ ko canɛ kɛ bi joc kɛn diaal ŋuath bɛ te tuŋ bi joc kɛ kɔn bɛ te tuŋ bi joc kɔn kɛ. Mi cia nɛ kun joc bia nɛ kun bɛ naŋ kuäär. Kä cakɛ bi tɛɛr kɛ cäŋ kɛl ba kɛ tɛɛr kɛ ni̱n kɛ run inɔ. Kɔn nɛmɛ cɛ kua̱k kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kuanɛ rɔ col. Mi ɛ kumɛ ku liep ni piny. Kumɛ min banɛ lo̱k kä kumɛ mi wee nɛɛkɛ ti nhɔk wä moc kɛ mäc. Kä moc kɛ kɛ dɛy ɛ jɛn gua̱a̱m banɛ kumɛ maak thi̱n mi ciɛ jɛ nɔmɔ ɛ kumɛ tek rɛɛk. Cäŋ cia coth tharɛ a wiɛnɛ jɛ cuarɛ rɛɛk ɛ bɔ cuarɛ yɔn mac. A kɛ yɔt kɛ yɛ mac ɛ kɛn. Kɔn nɛmɛ ca dhɔal ɛn jɛ ɛn dee lar ɛn ko̱r banɛ da̱a̱k. This is my point. In dee luek yɛ kiɛ dee lar yɛ. Yɛn ka nuɔrä. Mac kɔn mi bik a mac ti ba gäk tiec kä kua gäk tiec kɛ ɣöö thuɔ̱k banɛ thɛ dey. Yɛn gaat Bul bä cä liŋ bä ɣöö cia tekɛ problem bä kɛ Arab kɔn yɛn nyieny kɛ Arab kɔn nyieny yɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Mi cual i̱ nhiam dɔaar ciɛ duŋ kacä. Kɔn te nɛy nhiam dɔaar anɛ nyieny kɛ bär. Kä nyieny nɛy kɛ jäpɛ. Jɛn la tuɔɔk nɔmɔ kä nɛy ti rɛ nhiam dɔaar. Kä kɛn bä kɛ nyieny nhiam dɔaar la kɛn bum. Ko yɛn ji̱ buɔt dɔrɔ. Ko cia rɔ ŋi̱eec kɛ ko̱o̱ri. Ŋäc yɛn duɔ̱ɔ̱p wec, ŋäc yɛn duɔ̱ɔ̱p luny ŋi̱eec jɔk. Kam lɛɛr a kän yɛn nuɔ̱ɔ̱r ni nöp ɔ. A kän yɛn nɛɛkun ni jɛ ben tiɛw ni nöp. Thilɛ riɛk ko yɛn pua̱nykun go̱o̱r yɛn wä bia mat. Cieŋ ɛmɛ dhɔr ben tiɛw ɛmɛ ca moc kɛ riɛk. Ca yar. Kua gat in kua̱r in te kɛɛl kɛ kumɛ kua kɛ päl. Kɛ ɣöö wecdun ɛn ti ja̱a̱ŋ kɛ di̱t ka̱n thi̱n kän thil gua̱c ci wä thi̱n kän kɛ wä rɛɛk. Raan bi ci nɛy ti ci ka̱a̱c raar ci naath ɛ ŋot kɛ mi ruac kɛ jɔkdiɛn. Yɛn bä yɛn nuɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn kua kuëëth naath kua päl. Yɛn gat ni yɛn tekɛ kum ni go̱o̱rkɛ mi tekɛ kum mi go̱o̱rkɛ cuarɛ gat ilɛ kɛkɛ. Kual moc rɔ kɛ morality kɛ yɛn bia kulɛ tekɛ support mi di̱i̱t mi bia jiäk kɛ naath. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni mi wä yɛn na wä kueth. Nɛy tɔ̱ nɛy ti support nɛy tɔ̱ bikɛ ŋɛɛny. Gɔɔydɛ kuakɛ lɛ päl ɛ lɔr bikɛ decision kulɛ ka̱n lɛ kɛn. Kɛ raan mi ka̱n ni riɛl mac gua̱thni diaal. A ka̱n ni ciɛŋ a jiäk a ka̱n ni kueth kɛ ɣöö ji̱n ci thiac kɛ ti̱ti̱. La mi wi̱i̱ jiäk jiäk ci dämɛ ti ca wä jiäk kɛ kɛn gaat i̱ kɔn i̱ ba̱ny kɔn mi ca ŋɔak wä jiäk kɛ kɛn. Ni gaat ti a la kueth ni mëëdan te cikɛ biɛt kɛn diaal cäŋ ni raan. Duundɛ i̱ ciöt kɛn bi lat ni bikɛ rɔ ŋa̱c. Cäŋ ni raan te cɛ lɛ kueth kä cɛ lɛ gɔ̱a̱r kɛ ɣöö ca mëëdan i̱ diw kɛ dee ba wä jiäk kɛ bikɛ dee wä jiäk kɛ Salva Kiir cɛ wä thil. Te ci raan loc ni jɔk a loc cɛ ŋa̱c i̱ ɣöö jɛ ni i̱ gula ram mi raan. Kɛ kui̱c mɔ a jɛn dan dee ruac thi̱n kɛ kui̱c ɣöö la̱r i̱ yɛ lär kɛ ɣöö nɛnɛ cuanɛ ko̱r cuanɛ lɛ bap. Yɔm mi gui yɛn ɛ nɔmɔ duer. Ok, kä yɛn bia päl kä bä kɛ ɣöö thilɛ duer la ya dui̱r raan. Ɣän bä yɔ iwä yɛn a lar nɛnɛ riet mɔ ciɛ dee lar ji̱n kɛ ɣöö ji̱ ram mi di̱i̱t ey. Kuayɛ lat ni kɛ ɣöö ram mi di̱i̱t kɛ ɣöö ŋa̱c tëë kɔn tëë ci tuɔɔk. Kä ŋa̱c mi naan in dee lät ni duɔ̱ɔ̱r. Ɣöö ko̱r ran mi wanɛ wä bap kɛ tak ci kɔn wuɔth kä bi ŋa̱c kɛn bo̱ckɛ. Cieŋ mɛ ca da̱a̱k ɔ dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä mi ca da̱a̱k jɛ la ji̱ ka ŋa̱c kɛ mɔ. Nɛy ti kɔn cia lät, nɛy ti dual dual, nɛy ti tiar kɛ ko̱r, nɛy ti dak kɛ naa, nɛy ti mi̱eth ba kä ŋa̱c rɛy nɛy ti tɔ̱tɔ̱. Bi ram a gat, bi ram a gat dɛ ŋa̱c, bi ram a däman ŋa̱c, bi ram a gat guan ŋa̱c. I̱ yɔw na wä ko̱r ba ŋa̱c ŋak cɛ na bä luäk i̱ yɔ. I̱ yɔw na wä kuan ba ŋak, ba ŋa̱c ŋak bä mi̱th wä wan gɔ̱r i̱ yɔ. You know that? A jɛn ta̱a̱ da̱a̱n la na ra̱a̱ ŋäc kɛ jɛ. Kä kɛ cuäär bikɛ cu dual ko̱ jɛn ca kɛ ŋa̱c. Kɔn mi warɛ wä bap bi cuära bɛ yɛ wä moc kɛ riɛk wut ni jɛn ni wut pa̱ny wee cam ni nyinkun wee kual ni nyinkun ciɛ jɛn. Kä wanɛ mɛ ciɛ wut pa̱ny kä kɔ. Ɛ? Kɔ duŋ ja̱a̱n ɛn banɛ ku loc luɔcnɛ jɛ kɛ ciaŋ mi ci rɔ rial kä. La ba ruac ɛ dhɔrun mi go̱o̱r yɛn ɛ bi tëë bi ko̱o̱r bia kap. Bia rɔ thiec ta̱a̱m bi wee yɛ kɛ ɣöö ko̱o̱r bä. Ciɛ mi̱eth bɛɛl ca nyuɛc ni bɛɛl. Ko̱r muɔ̱ɔ̱n na thi̱n bia yi̱k wä li̱w kä li̱w kɛ lac kui̱ kä lac kui̱. Mëë la luap buɔyɛ. Ɛn ɣöö ni cien wä kɛ wa i̱ kɛ wa näk ni na kärɔa. Kɔn ji̱ dhɔaar. Puɔ̱nydɛ tueth ni ruɔ̱ɔ̱th, puɔ̱ny ruuth ɔ jɛn bi tueth ɔ. Lac kui̱ ɔ kä lac kui̱ kɛn diaal cuɔl kɛ ni tuur ruaal ruaal maar. Kɛ kui̱ dhɔaariɛn mi wa na wä näk thi̱n kä wa na näk kui̱diɛn kɛɛliw cuɔl kɛ ni däman. A jɛn da̱a̱n bia ŋa̱c kä yɛn nɛy la ruac i̱ ɣɛm ɣɛm mi te ko̱r ko̱r. Wä na thi̱n wee wuni pua̱nykun in ŋääth yɛn kɛ wee kɛ thuk wee kɛ näk. Bi duɔth ni nyuankun bi gaat ilɔ lɔ pith ni rɔ. Bi ri̱c in tɔl lɔ bä nhial kɛ wuɔ̱thkɛ. A jɛn ta̱a̱ la tëëcɛ kɛ wä pua̱nykun cia dee buɔ̱m baaŋ. Mi ka̱n yɛ näk na. Kä cia dee ko̱r bi yɛn ɛ näk ni na mɔ yɛn ba yɛ näk. Ɛn ɣöö wi̱i̱ ko̱r ruudu ni rɔɔdu kä bi ni nhianku kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ thilɛ wut mi ba thal. Kuoth cɛ ji̱ cak ji̱ wut kɛ ɣöö ji̱ ni bi li̱w bi nɛɛku bikɛ gaŋ. That is it. Ɛ jɛn dee kɔn kɛ nyi̱ti. Mi kuan la lo̱k ni ɣöö mäni dee kɛ näk kɛ ɣöö män ci Kuoth kɛ cak kɛ ɣöö ba wi̱c dieth. Kɔn wun tɔ ba näk tɔ irun bi nyi̱ti bikɛ lɔ dap ba gua̱th kɔn ba kɛ pik ɛ kɛn. Kä jɛn ku la condemnation kua la condemn ni nɛy ti kɔn la tuɔɔk wä ba män näk kɛ kɛn. Kɔn ciek kɛ ciek ni ciek lɛ a ca ja nak kɛ mi cia rual leni jek. Nɛy ti kɔn tin liac ca ka nak kɛ. Kɛ wä bi pɛt i̱ bi rɛt piny ji̱ ya̱a̱ŋ ji̱ lɛ. Cä gɔaa. Kä kɛ kɔr gua̱th bä ci bi lɔ tëk bä. Ci ram mɔ ci nɔmɔ lat. Ko gaat nun ko Kuoth ko ci thil ciek mi näk kɛ rɛy köör. An ci ruacdä cɛ thuɔk gaat maar jɛn dan dee lat yɛ. Wecdan canɛ bi ruac kɛ nyi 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 nyi. Ɛ kui̱ kɔn mi dan lät kɔn rɛydɛ. Ca yɛ bia ruac kɛ thil rɛwdɛ ni ɣöö yɛn pua̱nykun mi cak ŋuth ni mɛ pua̱nykun yɛn gaat nuäärä. Yɛn carɔ rɔ ciek ɛ idea ya ca lar ɛ wätä. Ɛ ɣöö kuanyɛ na dhori. Kuanyɛ na thuk duëlikun. Gua̱nh yɛn ŋuani kuanyɛ naath ti ŋa̱c kɛ ruac wut mi ŋäc ruac mi tekɛ päl piny. Mi ci bia wut mi kuany kɛ kɛ ɣöö jɛn ila kuäth na kɛ wut mi räp räp. Kɛ wut mi thil tactics kuanyɛ ni wut mi tekɛ dignity ram mi thiɛk thiɛk. Mi ŋäc ko̱r mi la ja lar ɣöö kɔn ɛ banɛ nyieny ca kɔn lat ɛnɛ mɛ ŋu mi ba tɛr. Ɛ cɛ kɔn ɛ kɔn jek nɛy ɛ tɔ̱ bikɛ bä nhial ba min dee wec nuɔ̱ɔ̱rä bikɛn ɛ bä go̱r. Kua Riek Machar pär ɛ lɔr. Kä pal gaat kɔn kɔ kɛn ɛ lɔr cuarɛ kɛ lɛ kɛk gaat ikä ku te kui̱diɛn. Canɛ wec da̱a̱k yɛn gaat ŋu dee wec nuɔ̱ɔ̱rä ti. Kuanyɛ naath bia rɔ moc kɛ online contact. Bia ruac ba yɛ luäk kɛ question ni kɔn bi kɔn bee debate rɛydiɛn. Mi ci kɔn bi kueth ni rɔ banɛ thiec ni ɣöö mi naan la nuɔ̱ɔ̱ri a näk. Kiɛ mi la nuɔ̱ɔ̱ri a dääk kɛ ŋu? Pala kɔn a dääk kɛ jɛ wa banɛ dääk kɛ juŋ nɛn ɔ kiɛ ni ŋu? Kä mɔ ma ci nuɔ̱ɔ̱r a nhɔk kɛ jɛ mɔ ɛŋu? Te ti la kɔn claim ni ciaŋ nɛnɛ banɛ kuɔr kan kuɔr bia kan bia jiäk kɛ ŋa kuɔr ŋa? Ram bia kam kuɔr ŋa? Ko̱run mi wi̱i̱r wä jiäk ji̱n misrɛk i̱ bia kuɔr ba ji̱ wä latdɛ mäni kar muɔ dɔɔŋ te wal. A ji̱ muɔ dɔɔŋ kɔn dhɔm ni wal ba lar i̱ gat wä i̱ man dɔɔŋ dee dho̱o̱m mëëdan. Ciɛ ram mi dee guɔ̱ɔ̱r. Ko jɛ la kɔn a nhɔk la kɔn ran lat jɔ̱ɔ̱r. Mi cäŋ ram mi ŋa̱ckɛ dee na lät kä duɔ̱ɔ̱r ba lar ram mɔ thilɛ luɔt. Bi lo̱o̱k cu ŋuan ɛlɔ̱ŋ cä ni kɛ cuɔ thaak duɔ̱p thul bo̱o̱k. So banɛ thil raan bi naar nyɔk dääk kä jɔl nath i̱ yɔn ja̱ŋ kɛn la cuŋ bɛ cuɔ̱ŋ kä rɔaadɛ ba wä kuany nɛ kɛn. And then bi rɔ jiɛk naak kä kɔn bi ja̱ŋ pa̱a̱th ba wee gaat ci ja̱ŋ lɛ ni pa̱a̱th. Kä ja̱ŋ pa̱a̱th kɛ ɣöö kɛn ci kɛ rɔ päl kä la kɛ ra̱a̱ liŋ. Ɣöö ŋak ji̱ ram mi guɛc kɛ kɛ ɣöö mi jiɛn yɛn ɛ wä yɛn kä gɛw. Bia ruac ɣöö ŋak mi da̱a̱k kuäär kä kɔn kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ram mi da̱a̱k kuäär wen. Mi ca lar ŋak mɔ dee ra kuäär bia cu ɣɔ̱k kɛ ŋak a jɛn kɔk kuäär mi tëëkɛ diw mi tɛ̈ puɔ̱nydɛ. Bakɛ lɛ wä correct ɛ advisory. No, ci yɛn ɛ go̱r nɔmɔ. Kuäär ba ŋa bia kuäär kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ni kɛ ni ri̱c tɔt bee tëë ram bia kuäär kä yɛ. Ko tɔ̱ cia rɔ dääk kä jiök ni gan in di̱t mɔ. Cia cuŋ la yɛn ku yɛn support ni gan ti kɔn lat kɛ nyin cäni ɛ kɛn. Instead bia rɔ moc kɛ lany dun mi cuŋ yɛ thin yɛn gaadi nuɔrä tin tiani. Ɣöö gaat di̱t kuanɛ kɛ pal duundiɛn tämɛ duŋ cia lat inɔ dee. Ci yɛn dee ŋot mi kuëth yɛn kɛ gaadi ti dee yɛn rɔ moc kɛ duundun, dee yɛn rɔ moc kɛ maktabdun. Maktab mi la yɛn a ruac thin dee yɛn nɛy tin thil luɔt dee yɛn ŋa̱c dee yɛn nɛy tin la ri̱t. Kɛ riet gɔaa dee yɛn ŋa̱c jɛn dee kuäär kulɛ ben ɔ. Kuäär cia bi kuany rɛy dɛɛk ɛ baaŋ gua̱a̱th mi wi̱i̱ kuëër mi thil raan mi thil jiath. Ɛ bi ben cakɛ wä malɛ. Jɛn ɛn dee pek thin ɛn ɛmɔ. Ɣän wut mi diɔk ba̱ny wi̱c. Ruac ɛmɛ jɛ ruac ɛn bia guic mi yɛn jiäk kä bia päl kä mi gɔaa wun kä kanɛ ti tɔt thin. Nɛmɛ cɛ puɔc cɛ cuardan yɔt ga̱a̱r. Thilɛ ciek, thilɛ wut, thilɛ gat kɛ liw inɔ. Ruacdan ni ciaŋ kä ca jiäk ruacdan bä. Ɛ ɣöö ku kɔn lɛ tak däär thilɛ kɔn guäm la kɔn a yiëë thi̱n. Duŋdɛ kɔn kɛ maktab mi canɛ rial kä mi la research office. Mi kua ti̱ti̱ la lat kɛ thi̱n ciɛ mɛ kɔn lat ɛ run ɛmɛ. Ba kulɛ summarize and then ba kɛ nyɔk mi kua kɛ repeat kɛ tëë ca lat kɛ ŋuni. Dee te nɛy ti ŋuan ti ku back up ti dee yɛr jiɛ kuäär mi dee wecdun ɛmɛ dee lɛ ruac. Kɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ nɛn kɛn gaat ti wi̱i̱ kɔm ti cikɛ bi take forever. Mëë dan ëë guic yɛn ɛ gaat ti kɔn nath gaat ti te kɔn kumɛ käni. Wut la cɔal i̱ dee waŋni wut yɔl kɔt duɔthni. Pi dak liɛthni lam ŋuthni ɛ cärɛ mi jɛn pek rol ni kɛn täm nɛmɛ kɛn ni. Lot ɔ ci gua̱a̱rdiɛn cɛ thuɔ̱k ram mi ŋot tëëkä cɛ rɛ ta̱a̱y. Ciɛ jɛn ɔ lot ɔ ca wec ca lɛ ba̱ny yɛ. Ca lɛ ba̱ny kɔk kɔn ka ti̱ti̱ tämɛ kɔn bä. Bakɛ lɛ ni rɛ ta̱a̱y ciɛ mi na ku thuŋ rɛ ta̱a̱y. Bi wec duɔthni bɛ duɔth kɛ yɛ. Kɛ yɛn bä kɛ ɣöö ca yɛ ka̱c wath. Bia lɔ guɔ̱ɔ̱r in cop ti jiäk ɛ ti̱ti̱ tekɛ naati. Ŋot ɛ thɛmɛ bi gaat ti kɔn benefit. Thɛmɛ bi dhol ti benefit. We still stupid all the years. La ruɔn a back. We are still stupid. Thilɛ kɔn change. Ɛ jath lɔaac mi di̱i̱t. Ɛn ba̱ny jɛ nɔmɔ bia ku tekɛ mal gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Cakɛ wee mal. Ruac mi bäär. Kɛ ɣän mëë wee ruac la ba la ruac ɛ bär ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ cɛ i̱ bi kok liɛŋ kɛ. Ami te gua̱a̱th mi liŋ kɛ thi̱n bɛ kɛ liŋ kɛ ɣän thil i̱ gua̱a̱th cu diɛɛr. Bi Kuoth ji̱ ja̱ liɛŋ kɛ. Ɣän Bol Rɛy Bol tekɛ luth buɔ̱m nhök wut mi ci diɔk ba̱ny wi̱c ɣän banɛ kɔ banɛ mal da̱a̱k. Ɛ tekɛ mal ɣän bä kɛ kɔr gua̱th mi tɔɔt ya thi̱n mi cäŋ ɛ walɛ kɛ run bä ruac kɛ kui̱ ŋa̱t kɛ kui̱ päth ni tëë kɔn päth ëë cä ruac kɛ cäŋ ɛ dan bä ruac kɛ kui̱ season ni kɛ kɛn päth kɛɛl. Bäkɛ thuk bäkɛ ka̱m yɛ bia kä liŋ kɔ ɛ lesson. Ti diaal ti ti lat ti riwdiɛn diaal kɛ lesson ɛ online lesson. Duno thil kɛ exam. Ɛ online go you take learning. You know ram rɔɔd jiɛk duurɛ mi jiäkä. Mi nhɔk yɛ biɛ ka̱n kä ciɛ nhɔk biɛ päl. Ɣän bä ruac kɛ kui̱ ŋa̱t kɛ kui̱ ruëël kɛnɛ jiɔm kɛ tɔt kɛ mäc. And then bä päth tëë kɔn ɛ lat bä nyɔk mi luɔcɛ kɛ. Again. Kɛ cä bä päl yɛ kɛɛl bä ya luɔcɛ kɛ bä kul wä lɔcdun kiɛ bia kul karam kɛn kɛ jɛ pan ni jɛ bä kɛ jɛ kɛ walɛ ɣän ɛ jɛ nɛ mɔ. Cakɛ wä mal bia tekɛ mal. Ruacdan cɛ thuɔ̱k ni ɣɔn.